pesu ya Jumat. Tapi? Pang pesu ya Jumat. Nggih, Gem. Kami pun ngalih gong parados kénten. Itu nih, ada babu nih, langsung kamera nih. Sudah kok tidak pesawatnya? Eh? Belum, belum. Langsung kamera nih. Ini kamera. Jadi, duduk apa? Cuma 1,5. Oh, mudah ya. Langsung zoom kan ini? Bisa zoom kan dari Bisa. Bisa, Pak. Ini beli, Pak. Aduh. Itu. Oh, tapi. Ah, sebentar. Nggih, bisa. Urip, Pak. Tahu, boleh main. Mapidaweg titiang ring Ratu makasami, riantukan sakadi titiang mapidabdab Sampun ngaturang ring Ratu makasami, indik pamargi Ida Betara jagi napak pertiwi, majanten sampun titiang prasida ngaturang galahnyané jam 8. Kémaon riantukan kawéntenan jagaté sakadi puniki, titiang nunas pang banget ring Ratu makasami mundur malih 1 jam. Majanten sampun jam 9 sampun kawitin titiang. Titiang ngangganan ring pakraman Banjar Selat, nunas ring Ida Dané makasami, riantukan pamargi sané sampun pidabdab titiang galahné jam 8, titiang mundur malih 1 jam. Nunas ampura titiang pang banget. Asadurungé jagi titiang nglantur matur ring Ratu makasami, pastika sampun ngiring sareng-sareng makasami nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, pamucuk ring Ida sesuunan makasami sané malinggih iriki ring Pura Dalem Setra Delodan, mangda pamargi Ida Betara napak pertiwi malih jebos nénten sabeh. Ngiring sareng-sareng ngastiti. Asadurungé titiang nglantur matur, pastika sampun lurayang titiang ngatur pangastungkara malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ah, nika wau becik nggih. Manten titiang yang manten ngriki ring ajeng. Sampun kénten, titiang ritatkala iriki ngaturang suksma ring ulama titiang makasami sampun prasida rauh sakadi uleman titiang ngiring titiang jagi nyaksiang Ida Betara jagi pacang napak pertiwi. Sampun kénten titiang nglantur ring alit-alit dué sekaa gong, sekretari, makasami, titiang ngaturang suksma indik ayah-ayahan duéné. Titiang minab nénten jagi makéh matur ring makasami, riantukan puniki jagat sakadi mangkin mangda digelis, titiang mantah amabah adikit kémanten, mangda wénten titiang ngatur. Riantukan titiang tedunan ring bendésa adat duéné, titiang nunas ring bendésa adat duéné mangda ngadeg ajebos, ngaturang sambrama wacana, sapisanan jagi pacang mungkah pamargi Ida Betara napak pertiwi. Nunas titiang lédang mangda ngadeg. Matur suksma antuk galah. Majeng ring pamucuk manggala adat ring pakraman Selat. Antuk galah sané sampun kapica ring titiang. Sadurung titiang lantur, atur-atur majeng ring sareng sami. Ngiring sampunang surut-surut ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, Déwa Betara Betari, sané malinggih Ida iriki ring Pura Dalem Setra, tur Ida sampun kali rahina dipi, sané mangkin nepek ring rahina mangkin Ida jagi ngamargiang napak pertiwi. Dumugi antuk pangrastiti sareng sami, Ida sesuunan mapica sareng sami mangda kaicenan kaslametan karahayuan, tur pamargin Ida tatkala napak pertiwi ring rahina mangkin mangda prasida linggaksana antar labda karya sida sidaning don. Antuk punika ngiring sareng sami muncarang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Sané dahat suciang titiang ring jero mangku pamucuk iriki ring Pura Dalem Setra, lanang istri, sané dahat suciang titiang. Karampé antuk jero mangku sareng sami ring paiketan pamangku taler sané dahat suciang titiang. Matur suksma jero mangku sareng sami sampun iring ngayah yadiastun kabanda antuk sabeh bab jagat sakadi mangkin, sakémaon tetep semangat ring jero mangku. Nggih, tunas ledang sareng sami mangda ngicénang aplaus majeng ring jero mangku paiketan sareng sami. Nggih, matur suksma. Kaping kalih, majeng ring Ida Gung Aji pamucuk manggala adat ring Pakraman Selat karampé antuk para manggala prajuru sareng sami sawiwidangan Désa Adat Banjar Angkan taler sané dahat suksmaning titiang. Ring pecalang sareng sami, taler ring pangayah penari, pangayah penabuh. Nggih, matur suksma. Dumugi ayah-ayahan duwé prasida mamargi antar. Nggih. Ratu Ida Dané, krama lanang, krama istri, sareng sami sané dahat tresna sihin titiang. Sapunapi gatra, kénak? Kénak, nggih. Banget pinunas titiang. Nunas ica sareng sami. Dumugi pamarginé malih jebos, nénten kabanda antuk sabeh. Nggih. Ngiring ngrastiti sareng-sareng mangda antar pamargin Ida. Ratu Ida Dané sareng sami sané dahat tresna sihin titiang. Titiang ngangganin ring kabendésaan ngaturang suksma banget majeng ring para manggala prajuru adat panyanggra puja walin Ida rahina mangkin sampun ngamargiang sekolah palih pamargi ayah-ayahan ngantos prasida rahina mangkin nepek ritatkala Ida ngamargiang napak pertiwi. Minabta ayah-ayahan sareng sami durung prasida puput rahina mangkin kalanturang. Nggih, sapunapi jantuk mangda paripurna pamargi ayah niratu sareng sami ngantos Ida kasineb ring rahina malih kalih rahina. Nggih, ledang sareng sami ring pakraman titiang, ring Pakraman Selat, ngiring semangat duwé, bahu membahu, ngiring tulus ayah duwé antuk keikhlasan. Dumugi sangkaning keikhlasan, ketulusan sareng sami, Ida sesuunan iriki ring Pura Dalem Setra satmaka ngicénin sareng sami keselamatan kerahayuan. Tur napi sané dados pangabdi prasida Ida ngicénin. Sareng sami uratian para astiti bakti, para krama sareng sami sané wénten iriki ring Natar Madya Mandala. Édan-édan pamargi malih jebos tunasan titiang sareng sami mangda trepti. Nggih, mangda trepti, mangda becik pakantenané, riantukan Ida sesuunan malih jebos jagi masolah. Sampunang wénten mawicara, mareraosan, maparilaksana sané nénten becik. Nganincap malih amasa, malih 6 sasih, malih Ida ngamargiang napak pertiwi, nepek malih amasa ring rahina sakadi mangkin, Ida sesuunan iriki ring Pura Dalem Setra, jagi ngamargiang napak pertiwi tegep antuk panyalonarangan. Tegep wénten pawatangan. Pastika indik genah punika jagi kagenahang ring jaba sisi pamedal Ida iriki ring Pura Dalem Setra iriki. Ledang sareng sami sapunapi mautsaha, nggih, mangda ritatkala nepek malih amasa sané jagi rauh, dumugi pamargin Ida ritatkala ngamargiang panyalonarangan tegep antuk pawatangan punika taler mangda nénten wénten kabanda antuk cuaca sakadi mangkin. Nggih, mangda cerah sapunika pinunas sareng sami. Nggih. Saking titiang nénten makuéh matur, malih pisan aturan titiang, suksma banget antuk ayah-ayahan saking manggala lan krama lanang istri ring Pakraman Selat. Nggih, dumugi prasida nglanturang ngantos puput ritatkala Ida kasineb. Kadi asapunika titiang lungsur galah majeng ring sareng sami, minabta wénten kirang langkung antuk titiang matur, titiang lungsur agung pangampura. Kaping untat, puputang titiang antuk mujaran parama santi sareng sami. Om Santi, Santi, Santi Om. Galah waliang titiang. Matur suksma. Suksma ring aji, ring bendésa adat titiang sampun ngicén anak didik sambrama wacana. Titiang mapangatur ring Ratu makasami, ritatkala wénten pamargi Ida Betara napak pertiwi, sané mangkin sampun katincapan saking désa dinas. Makéhnyané 2.500.000. Tunas aplaus malih pisan. Nggih, nika saking désa dinas. Sampun kénten wénten saking manggala désa adat duéné wénten 5 juta nika sampun mamargi. Sampun kénten wénten 5 juta saking désa dinas sampun mamargi. Sané mangkin katincapan malih. Ritatkala wénten pamargi napak pertiwi malih polih 2,5 juta. Nggih, mangda Ratu makasami wikan indik pamargi jinah ring kadinasan. Mangda nénten titiang makéh matur, sané mangkin aturan titiang pamargi ritatkala Ida Betara napak pertiwi. Karyanin antuk tabuh panegak. Tunas titiang ring panabuh mangda prasida mapidadap. Tadi déréng tabuh panegak masih. Apa? Tadi déréng tabuh panegak. Mungkin. Tunas aplaus tangané dumun, sareng alit-alit duéné. Lagi, suksma. Ngelantur sané mangkin minakta majanten sampun mangda Ratu wikan indik judul pamargi ridakala napak pertiwi majanten sampun Goyang Atarum. Sapunapi pamargi rida petata pertiwi malih jebos ngiring sareng-sareng saksiang. Inggih, amunika prasida titiang ring Manggala Adat Pakraman Banjar Selat ngatur ring Ratu makasami sapunapi antuk mangda pamargi Ida Betara napak pertiwi mangda prasida mamargi andap. Sané mangkin ngelantur ring alit-alit duéné majanten sampun tunas titiang alit-alit duéné mangda pariksa siaga. Menyerahkan. Di dalam situ. Dalam situ, dalam situ. Oh iya, masuk dah. Jangan di bypass, dia masuk ke utara, yang tembus ke Banjarangkan. Google Map aja yang share sekarang ya. Iya, iya. Terus, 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 terus. Hop. Oh, Oh, ini kena kain. Kena. Ya. Wah. Ya, sudah yang lebih kini sih. Dan jadi sipil dulu. Sipil bangunan, Pak, ya. Bangunan, ya. Jembatan. Kan yang ada gambar, tidak? Mana gambar? Jadi benar, Pak. Jadi benar, Pak. Iya, berkembang. Hah? Pasti semua ilmu seperti itu. Hilang ya semua. Pensiun itu hilang. Harus sering diambil nih. Nawang. Nyelam. Tunas titiang ring pakraman titiang mangda munggah ring balé kulkul kekalih. Suara kenong duéné. Nggih. Tunas malih pisan wénten ring pakraman titiang sané wénten ring balé kulkul punika mangda munggah kekalih. Nggih, suksma. Langsung jebol, langsung jebol. Oh iya. Siapa yang nanti kan? Utama. Gedé Bima Utama Putra. Gedé kan, tapi gedé Pura Dalem. Makanya biar keturunan, biar siang ada pola makan, awak, yang asing. Nah, yang semangat, Pak, rebutan. Dia raga berpikir, raga jangan jadi itu berpikir. Dia kepikir, di umur raga 60 ke atas, raga nyakat, di umur 60. Di umur 60 ke atas, raga nyakat. 120 pisan, kan jangan sampai 100. Pola makan ini enggak, Pak. Iya. Makanya kita olahraga, biar semampu gitu, Pak. Makan tuh teratur. Tuh, percuma ya, dia. Karena Pak kan begini, sakit itu di chef kan, maka saya bisa pegang. Nah, itu harus bilang. Bilang. Karena ada itu mulai. Beda dengan siapa? Dia nak pegang. Ini yang pula sebenarnya. Ganti pamundut. Ini ganti pamundut. Oh, gini ya. Thank you. Angkat, Mas. Resep gitu rasanya. Paling 1 menit. Ini paling 1 menit. Apa nih? Bang Bulus. Siap, gede. Bandung. Paling 1 menit bareng, mana? Tapi kan enak. Gedé Maha Utama Putra ya. Utama Putra ya. Maha Utama Putra. Tetap semangat. Nggak usah berpikir gitu. Tetap semangat. Mungkin lagi dia punya 16, 16. Yang 74. 74 lain. 5. Agustus 52. Dua kali empat, yang ada yang bosnya, ada dua cewek. Tapi, yang ada yang bosnya, dua cewek. Itu kalau yang komoditas, mungkin yang Ini lampu putih kok, Pak. Ini lampu putih kok. Sinyal lu. Ini hasil foto, Pak. Ini hasil foto. Ini hasil foto. Ini, ini, Pak, di sini, dah. Hah? Kenapa tuh, Pak, bisa? Tapi, niki buka, wolo nih. Kotek, oh. Kan kunci itu sih, untuk ya. Kita mulai, kita mulai. Kita mulai. Dulu kok. Cek. Cek, cek, cek. Ada berapa? Di jauh dah. Ada di Semarang makan. Bahan di. Yang di Semarang, Lampung lah. Uduh, Ratu. Cek. Ayo, tepuk tangan dumun semeton titiang niki ring Banjar Rangkan Klungkung. Ayo, Om Swastiastu. Ayo, Bapak ajan-ajan, Om Swastiastu. Luar biasa. Niki badangin ya. Mas, ya. Mas, ya. Pak Ijan ini kok. Oh, Pak Daun ini luar biasa niki, titiang matur ring ida dané sami, sudah titiang bisa titiang kuangin titiang. Om Swastiastu. Nah, Banjar Selat niki luar biasa, sisia pemudi, penabuh pemuda niki sampun mencirikan Banjar Selat melestarikan seni adat lan budaya Bali. Tepuk tangan dumun semeton titiang ring Banjar Selat. Niki sanggar napi mesenné? Adi bungut tepeleng. Sanggar napi, sayang? Sanggar bungut gebuh. Wi. Santai kan jak betut. Sira mesenné, sayang? Ini ada nih? Bayan Ajus. Hah? Atel. I Ketel. Oh, mana aja I Cedok. I Ketel suruh apa nih? Suruh pandai apa suruh basah? Adi makipa kamu jengat, jengit kelangsap ini. I Ketel suruh pandai. Suruh pandai. Oh, kadang suruh pandai, kadang suruh pasang yang di kulit ni mengenal, kadang nak pasang kawin selom. Ayo, tepuk tangan paling besar ya, semeton niki ring Banjar Selat, luar biasa niki. Niki calonarang lagi watang apa pitan? Dan berarti calonarang sehat nih. Sareng kuda niki semeton, aduh, sakit ke Banjar Selat ya. Bener 400? Wénten 400, cuma 300, nggih, main niki nggih nu hidup. Luar biasa, satu kali lebih mriki ngatur ayah nggih, titiang madan nggih virus corona wati warianingsih. Mau nih. Pasti ida dané niki berpikir ring tiang nggih, niki sak lain niki lo napi muani. Ini orang bencong. Bé bagian sound system orang bencong, tapi tiang bencong, tapi tiang muani, memangnya masalah buat lo. Bé saya mau melangsak ke dia. Meli sotong, meli ketimun. Konén. Meli seprai, meli kedongdong. Penonton sampun bingung, dirai barangné. Dari sini, dari sini, oh, bé di sini, di sini. Kena awak gén doang, tapi otak awak bedu. Jadi, anemé atur ngayah niki pé, tumbén suksma pé banget ring penyanggra dué, pamekasnya ring pemuda-pemudi niki, tepuk tangan ring pemudi niki. Kéné mara ja bajang-bajangan di Banjar Selat memberikan contoh yang sangat positif ring alit-alit deh. Ija ben ngalih penyanggra kéné, mara ket yang riki pemudi nyanggra. Oh, kopi teka, nasi kotak teka, ya suud mabayar suka tunas, wedan teka, PKK nuduk, apa sebakat amah nih. Pan gencang-gencang tu cuma mabayar pedangin, ngigel bedauh, ngenceh di got. Apa kebelang? Nyén aja sing cocok. Jadi makenyem ni nak jelema ni. Bene pura-pura nyén rokok. Au, ketel. Oh, tadi. Kenapa, Wi? Oh, dan santai. Adé ké, Pak, tiang nak muani. Sing kemudian. Buang dah bapak né. Ampura banget niki titiang sering ngidih, pamekasné wénten tiang bajang-bajang, mangké tiang dadi nak bajang, da ngalih tunang nak truna nggih. Apalagi nu kuliah. Da mau matunang jak I Ketil nggih. Yang Ketil aja matunang peto ke bungutné. Jadi yang WA sing balas nika paling angkat I Ketil aja matunang ija jak melali. Ke pasih oleh ongkak 5 jam, mau bekal rokok katen, pesiu ben ngidih. Di agat-agat layar basah, paling agat nasi lumpia biangé, pocol doang ah, krepot, krepot, krepot. Adikné kéné-kéné juang. Oh, ya diatur bapak pecalang cingak atas tu paling bedé tu dong bapak 500. Ija jak beli ke mall di BW, uning BW. Beach Walk. Yé, makané lé sehat puyung aé, cap cai, pecel lélé, lah pecel lélé, lélé bapak pecel. Ya, lélé napi, gé? Masa tiang awak lo, cuma lagi tu, ijing. Apalagi lélé tu ada kumis, dia yang tu mati 9 bulan, pas yang tiang besar, eh. Spesial lagu untuk bapak pecalang. Bapak sira besar, Pak? Pak Wayan sira lengkap, nah. Dia tetap bencong. Hah? Kuir. Ketel kuir. Nih, Wayan bébék. Spesial untuk beli Wayan kuir. Kéngkénang ban tiang lakar madaya ngelah somah Natalé buka beli. Ay, edot benar. Oke, Pak, ulang kangin, ulang kangin, sing. Wénten rabé niki, Pak, kuir nggih. Kén rabé Wayan kuir. Ada kén rabé nih. Wih, rabé ini foto cara penyu. Tapi aja nih, Bu, sentral. Nawang 300, subro jero gedé. Susun patung balisakan. Iki rabé nih. Ada kén rabé nih. Anaké kurang kuat. Yén dadi ida tiang lakar nyoléwé, upah beli masih damang nyoléwé. Yén dadi ida tiang lakar nyoléwé, upah beli masih damang. Bapakné dot malah. Lén bon Pak Kuir di channel nomor 5 nih, adi ke GPU ke bon. Sugra bapakné ampura niki wadé ke dulu ya. Apa cuma gaya aja kakak kéné aduh. Ampura niki. Angé amun nika dia nemu atur ngayah patan akéh atur titiang akéh iwang titiang. Pamekas awit dadi jani kiring jagat Dirah ngiring niki. Sesodian sané mawasta Walu Nateng Dirah. Mangkin titiang nunas niki ring semeton Banjar Selat, mangkin sira jagi pantang kayun mlajah ngléak. Mangkin madaftar ring tiang, tiang manajer léak. Dibi tiang Calonarang ring anggon telu dadi, buat dadi bojog, betul bepipuan di Tabanan, bé Calonarang, uko dadi bojog, sap ke mantra bedik dadi kelinci. Uling sejatot yang sod mlajah ngléak, ngelah sisia iluh. Iluh buyang, oh, kliap-kliop, bin gobet jelema, bin sing. Nah, aluh ajak ia wau napi atur nanya amah. Loge. Tiang. Loge. Tiang. Ada bang atur ngayah. Durus-durus mo, siaga-siaga. Ayo, monggo, capcus. Pusangane Nak bisa ngedang song tu, nah. Borai. Iya. Ayo. Dah, dah, Bang Lu. Sugra titiang Ibu Mangku. Dia bisi kéto beli, bisi langsing. Sugra. Pak, Pak Tui. Irai. Oh. Eh, dia di macam-macam. Tumben jani, cangnya ada yang ngedat lah. Iya. Pak Malen. Ini lo potong kenapa tuh Malen? Sugra, Bapak. Ih, becik kuaca selem. Kapan selem? Sampun, sampun boleh. Boleh, kulit coklat. Sugra. Ya. Suksma nggih, Gung Aji Mangku. Béh, ija Ibu Mangku titiang Rai. Ija nyiman ngatur ngayah. Kéngkén. Di pura napi titiang? Pura Dalem. Benar. Pura Dalem napi tuh? Pura Dalem Banjarangkan, Désa Nyalian. Surya, Surya, Bu, Surya. Awak. Désa napi? Melang iba awak mulai Gianyar ketung ngayah. Pura Dalem. Pura magenah ring Banjarangkan ané ngamong Banjar Selat, Kecamatan Sawangi. Apa? Apa nah? Eh, dari macam-macam pura napi, Pak? Ampura tidak sugra sesuatu. Pura Dalem Setra, Banjarangkan. Kenapa? Kecamatan napi? Takmu. Dari macam-macam. Ah. Oh, Kecamatan Losan. Ah. Napi? Oh, kan orangnya Pak Belih, Pak, tuh. Nih, orang di kuir. Dana gendor, nih, kuir. Yang ada di kuir? Nih, kuir. Tuh, gedé nih, bébék. Panak jang masih ada. Iya. Ini Mary. Mary ada anak. Tapi becik niki nak nonton di rai cingak nih. Wah. Luar biasa, pendek pemenang, jegég-jegég. Sekan. Beli kapan jila lima, beli klepon ke Bongkasa. Artinya? Ya, demen dari pergina penonton dari luar biasa. Tepuk tangan semeton di Banjarangkan nih. Banjar Selat, ada Pak. Banjar Selat, Koripan Kangin, Banjar Nesa, tuh nih ngamuk dari macam-macam. Sesuun apa pertiwi? Benar. Oh, wedang capek SC Bangli. Apa? Nyamleteng. Ya gitu, nah, atur ayah lanjut, nah, gitu, atur ayah. Ayo, Dek Rai. Bapak, sugra titiang. Cang mau nyalip, mana cang atur ayah atau lagi? Ada gitu? Tanggal kuda jani? Tanggal 18. Tuh, bagi seningan. Nggih. Ah, jadwal cang men. Yo gitu. Pas lagi kudang bulan niki ngatur ngayah tuh ke lima ko. Iya, iya. Pemuda lima ko yang masih yang sing lawan. Nah, kita nak kenal kan di happy ya. Hah? Kita nak bagus tapi dia badeng kan aja. Dia hijau kena mako bolo nih. Oh. Oh, oh, tuh ada jelas. Ada pemuda. Ada pemuda yang apa nak piu jalan kenalan ini. Iya. Oh, ikene ada nih. Ada nih Danu di Balcang tuh. Dan dia mau masak kafe jangan. Udah ya gitu, ayo beli. Ayo mati. Sugra titiang Ibu Mangku. Luar biasa penabuh ini. Dari macam-macam. Ija ningali penabuh ini. Ini penabuh generasi pemuda yang memberikan contoh yang sangat positif. Ini tungi sing apa apa magamel nih jadwal. Magamel pesing, sing boleh nah. Sile suling sing nah. Kemudian nih. Nah, kata undang tuh, bener. Awak ki ngomong. Ija ni ingat sugra titiang jero mangku. Angkel jero mangku sareng empat nih. Angkel kene melinggih tawangi. Nggih. Bat kalong nih. Apalagi ibu mangku niko ada paling pih ratu sugra titiang mangku istri. Nggih. Kene melinggih. Nyak be dicot jero mangku istri nih kelelek di pelinggih to. Nggih. Samian mengejar. Ada gitu? Hanya seorang. Asik, tepuk tangan dong buat penabuh yang luar biasa. Batis bubut. Awak lagi sakit nah. Lu ndurin cang, oyo dia cepet lepet kita. Bang kéné, segera titiang mangku istri, becik belinge itu kemarin P2 ya. Celang dia mata si tadi nak kata anak kita. Bang kéné, nak belinge lah mangku istri titiang ada lingsir. Segera titiang. Aduh, ini bapak. Yang kuda niki bunga. Maksudnya? Ini bapak tadi ngayah nak. Mare bos ni isin awaknya bapak ngayah. Tadi apa? Tadi watang ah. Eh, nak sing kayun. Ada ya? Nak begentin eh. Ni. Wir. Aduh, sing. Kok kemar rasanya dia, Rai? Kemar. Oh, do dekat malu ni dangin. Oh, di dangin ah. Maka putih ah. Mana tak kuir ah? Dekat kudung. Oh, prematur. Prematur. Di inkubator jang mau keluar sing. Sing ando di inkubator. Ah, ija jang. Makan tu jadi bungut buon makan itu kulit ni. Awak ki sing dadi sing kita segera titiang Pak Kuir jang. Kesengnya Pak Kuir. Manis bapak. Coba bapak ni niki. Senyum, Pak. Sira, ampura. Oh, Pak Ketut. Pak Ketut, aku Ketut Rai. Cingak ni senyum Pak Ketut, ah. Oke. Ingat ni. Cara dewa, ah. Dewanya. Dewa yang, cang. Mirip dewa yang kak, cang gitu. Bang kéné, nah semeton tepuk tangan, manis pisan, semeton titiang ring Banjarangkan, persatuan semeton riki dan macam-macam. Benar. Ah, cang, ada jero mangku kayun belinge. Nonton di sisi kalang, suksma banget titiang, jero mangku sareng sami nyalip mana titiang. Jero mangku melinge, ampura jero mangku lanang, jero mangku lanang mangkin di bawah, yang di atas. Malih bos jero mangku di atas, yang di bawah. Maksudnya? Jero mangku istri ampura, itu ngapain? Masa kayak gitu, anjir? Itu jero mangku lanang ngelingihin Ida Betara di atas. Sedago ke atas, sedago beten, mati. Eh, itu dasar pernah ilosok sing nawang apa? Maksudnya? Nah, udah nih bapak-bapak reraman sajumah. Mang, udah saya orang kita ini sing nawang. Nah, lihat nah gimana Ida Ratu mendingan di atas gitu, kita di bawah, jero mangku. Baru tahu aja, mesti nyaman-nyaman ada orang tuanya, ada orang mancai losok apa mati. Eh, ini aja ngatur ngayah nih. Eh, sesuak pada iregog, eh. Ini brengsek nih. Apa brengsek? Eh, di pura atau ayah pura dalam seto. Pada awalnya di pura dalam seto Banjarangkan, ada orang di Indomaret nih. Eh, lihat Ibu Sulendro. Hah? Patut. Eh, apa? Tak boleh ngarang gitu. Nih. Macam dia nggak boleh gitu, tak bilang sama Haji sama Ibu, ya gimana? Be, tak bilang sama Ibu sama Haji, memang ini pun pedagang kunyit ki serem deh. Eh. Ini bumi sugih ini. Dia ini macam-macam nah. Apa? Semeton kan ada aja di Puri Banjarangkan. Campur Puri Ubud, dia Puri Panjarangkan, kan? Eh, Puri Ubud kan Cokor I, wah nyi, awak patuh nyi, japa blegor dong, madong nyi, jejeng ke WC ngencang udiang. Kengken. Nyelak lo udiang. Jongkok. Jongkok jadi mejujuk, kita lima nyi kena. Eh, deh, di pura kata raya awak di bukan ngomong. Kamera lo banyak. Iya saja. Wah patuh begitu. Tapi niki nak patuh niki muani ya, tapi ngaku beling. Niki ada dia USG ke dokter kandungan, ternyata panak nai gajah, dini itu meleleh. Deh. Ah, wah, aku pada iloso kayak main panci nih. Oh, ini orang icang, ini orang ini dia nak rame di Banjarangkan ya, tolong ayah nih tawang. Ini orang icang. Bro. Wah, ini jelas-jelas KTP onyang, bas semeton uning, berkenal di YouTube, ya. Cokor I istri Kiki Diah Saputri. Underscore Wayan Sulendro. Apa, Kak, Kak, apa, Kak, nyi KTP ini baru ulun tadi man, baru baca tadi pokoknya nyi. Wayan Sulendro, tepuk. Kak, Kak, bukan Bruno, kita obat. Tapi beda niki SMA, nak tadi kiper, yo. Dekat kuliah aja taman meruk, jadi yang lah persatuan sepak bola, dia di Ubud adanya Persolonto. Persatuan sepak bola kalah lonto. Bungut nih, awak ini. Ah, ini kan KTP ini dini. Ah, tumben ngatur ngayah. Dia virus. Virus nih. Coronawati. Lengkap. Warianingsih. Bungut nih ya. Ya uluk-uluk nih. Ah, di long banyak nih ngamuk Pura Dalem Setro dan macam-macam. Kayak virus Coronawati Warianingsih, awak KTP ini Wayan Sukantro ya. Boh. Eh, Wayan Sukantro pada ilosong. Ini orang ini Sukantro. Iya kan? Oh. Nggak boleh gitu nak deh. Oh, ibu gede, Kak, Kak, gede, cerit, cerit. Nggak boleh gitu, Ibu. Kita sama-sama perempuan. Eh, sama perempuan, eh. Gede ini kenapa lagi langsung tuh kalau ini. Demi gitu. Siap. Sing, sing. Dah, dah nyi makelo-makelo nih. Kemudian. Nyak ngantuk bangké. Cang, sing nyak makelo berjanji jak imako jam 5 cang ada acara. Oh, iya, semangat. Sing. Mayasa? Sing. Ngayah? Eh, kemudian. Kalau numbak. Aduh, sing, sing. Tugas di tugas bawah. Ya, kemudian, itu juga gaya, cang, tuh. Cang takon, nah, tugas atas, jadi deh. Maksudnya juga atas, sengken. Ini kemudian, numbak, tugas bawah. Bawah? Cang tugas atas jadi. Mau tugas atas tuh dia. Nek nyuh. Jadi tugas atas ini kayak gini nak multi talent ya. MC, penari, pemain sepak bola, tentang baju sikat, yo masih. Ini gara-gara ini dia di kerasan si demen kita ini tanya sekot ya telepon kan Riko. Udah per meter gak batu sikat ya. Makanya tadi nih aku udah saya ingat-ingat kan aku itu cang igal di Tabanan jadi. Oh, uga kemu cang igal di Tabanan, uga jani cang igal kemu. Uga. Oh, udah nyebut timpal ya imako. Sing yo nang alis sing ada. Ribut nih sing ya ulah itu di pura, di Pura Dalem nih Raja Pati nih sekan calon arang jadi. Ah, Pura Dalem Manggar Kasih ini Pura Dalem jadi Raja Pati. Ayo belajar nih mah ngomong ini sesuatu di sekolah. Calon arang jadi itu engki. Udah ini main ke Banjarangkan. Itu nak ngatur ngayah, udah ini main ngatur ngayah. Udah cang igal di rumah jangan itu semua bayar, nak tinggi mau bayar. Kemana banyak utang ke banyak sama ini pasal saya banyak banyak lu banyak kene banyak selat nih utang cang. Jadi mau ngapain tadi lemo yang memang ini lagi berkina di desa ini yang saya bayar ke desa ini ada igal nih boy. Oh, desa bayar ke desa ini ada igal lah. Ah. Benar nih mati, ah, Banjarangkan apa nih? Luar biasa. Iya jangan pengen apa yang memang jasa sesungguh banyak. Tapi sudah banyak. Sampai cocok aja banyak. Itu apa nyemennya? Kamu kremasi dan kurang hawa. Udah repot-repot jadi jelema. Saya jadi gitu lah bong lah semua. Semak nyanggon ah. Tambah soal nyanggon semua jadi gitu. Adi ah. Mantan tunang saya aku berarti pati. Oh, nebo mokoh tuh. Nebo mokoh pindah itu. Menjadi. Bamba keris. Adi ah. Saya nang apa yang itu loh, nya kremasi sama sari maka berak-berak itu. Itu tadi gitu kita di sebelah. Dia mau mang gitu. Makanya ngelah semua semua tuh nak suci itu apa yang nang ibu eh. Maka jangan lagai tu nian tu kodo undang ca bupati onyang undang. Oh, undang. Onyang. Undang ca. Onyang undang di sekat tapi sangka di dalam rumah di rumah ada rumah di seundangnya. Sing cocok. Sing cocok kan nanti di cocok cocok kan dah. Mana yang undang pisagan dia apa nama gaya apa sing cocok sibuk kan yang dia lagi cek barak bok boleh. Oh. Oh, ingat satu. Apa? Nyaman gitu sasana. Di rumah gigi moli kan. Ini rajin ini. Ampura nya beli kuirnya, kan aku belum kena ajak beli kuir. Oh, dibayarkan. Sing. Iya, sosial media. Sosial media. TikTok, Facebook, Instagram, di micet. Jadi micen kenal bapak tuh. Iya, bapaknya sebenarnya bukan micen, ada lah ngancang itu, itu ngadep ngaji Palembang. Apa tuh? Pempek. Aduh, jijik dia. Ah, Beli Ketel ini pasti tuh. Saya Beli Ketel. Beli Ketel. Yang siapa ada Beli Ketel? Ini bagus nih. Nah. Beli Ketel, Kak, nah. Ini Kak, Kak nih. Ini Beli Gus Haji itu, Gus Haji. Gus Haji. Ini Gus Haji banyak rangka, ada macam-macam. Ngap nah Gus Haji, ngap eh. Ngap nah, ini beli tukang gede, ngap. Dia tak bungut kan sahabat di panggul nah. Konen nu besar nih, konen anu jahit. Wih. Malu anjir. Nah, nah. Saya setuju ini betunangan tuh. Aja nih. Aman. Adia? Beling sing, men sing. Aduh, jauh deh dia, dia, dia. Apa ya lekad? Aduh, lekad. Ya, ini saya, di gondrong. Kan berarti baru ke WC. Ya, keceknya mana, Wi? Ya, nah, Kipli ya. Keceknya saya. Igonya, Widono. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami. Tiang saking kidung, nggih kikilan mabadung, rauh mriki wantah ngibur Ida Dané sami, yén wénten iwang titiang, Klungkung Semarapura. Kirang langkung tiang nunas sinampura. Semua nak mula putus saja lo. Sekar. Sampai di titiang mriki nembé ngatur ngayah iwang titiang matur nénten manut dengan janan Ratu wantah anggén magegonjak. Sekar begitu, Rai. Suwun mriki Napak Siti. Napak Siti. Pada gemuh jagat driki. Apa gue ini banyak rapat gumi seni, jadi bisa interaksi kocap sareng penonton. Apa nih? Joget. Oh, joget. Nah, request soal. Mana dia nih? Siki, joget sing. Nggih. Nangis terus. Segera. Ayo, Win, aku. Kayun, atur ngayah mimpi, durus. Ketiga. Ayo, lagi. Terus, ini sebelah dia. Ayo, Pak, Pak, Pak. Ayo. Sebelah dia, jangan lagi, banyak apa. Ini minggu ini pojok dong. Asik. Ayo, kerja. Ayo, ayo, ayo. Ayo deh, motor kayaknya, kamu kayak. Oh, ini ketiga ya. Asik. Boleh nggak, Dek? Motor kayaknya apa tampil? Ini dulu, dulu. Swastiastu. Coba sebentar dulu nih, stop nih, stop. Sayang, udah pergi nak cerut mana kocok. Sayang, namanya siapa? Ardana Putra. Udah sekolah? Ada kemana? Udah sekolah? Kelas berapa? Kelas 2 SMP. SD. Di mana sekolah, sayang? mananya Prajapati? Loh, nih. Nanti kalau sudah besar cita-citanya jadi apa? Oh, jadi mangku. Oh, wow, sayang, pernah dapat juara di sekolah? Pernah. Oh, pernah, juara apa? Hah? Ngapain? Ulung kabel. Juara apa? Oh, juara ini. Wah, coba, coba. Inggil apa? Inggil apa, sayang? Oh, Gopala. Gopala. Coba, coba. Bisa, bisa, coba. Ayo, Gopala, tepuk tangan. Ayo. Ya, lo tinggal ke mana dia? Ayo. Ini adané putu apa kadék? Kadék. Kadék, kadéknya adané? Ayo, sayang. Kadék? Kadék, duit ada. Ayo. Hey. Ayo, ke tengah, ke tengah, Ben, ke tengah, ke tengah. Sini, sayang. Sini, sini. Mana, mana? Atur sebelah aja, Bapak. Atur lagi, atur sebelah. Basila, basila. Oh, Lombok ada lu. Ada apa lu? Nah, jadi kadang ada Putra, ada malu. Apa mau kawat, mau tukang besi? Ngang, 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 di PH pada nasi ngang, ngang. Eh, sayang, tunggu sebentar ya. Berhak, mau kayak Kiki kasih hadiah. Nah, nah, oyong. Apa ini igam-igam ini, ini? Kira berdua oko nih. Kira Pak Wir? Hah? Angkat tangan ibu orang tua anak kan niki. Doi, oh ibu, anak kedua niki nggih. Oh, bapaknya belum rauh nah ini. Nah, ngoyong kéné yang gendun kéné. Eh, sayang. Karena Dek, bangun ya, sayang. Udah mental lima, ah. Karena Adek mau maju, mentalnya bagus dan tariannya bagus, berhak dapat hadiah. Adek mau hadiah apa dari Mama? Duduk mesin nih. Hah? Mau apa? Oh, baju. Baju apa? Baju wet. Baju. Baju, baju kéné, baju ke pura apa baju sekolah? Baju apa? Baju renang. Adek, ini ya buat adek karena adek bagus tariannya. Ini nunasnya gimana nunasnya? Nunasnya gimana? Iya, adek. Nunas. Keras ngomong, keras, keras, ya, keras ngomong, terus saya tadi bilang, "Terima kasih," nunas tangannya, tangannya di atas. Keduanya tangannya kayak nunas pijel. Bilang yang keras, nunas. Terima kasih. Terima kasih, Mak Gék Surendra. Aduh, manis dong. Bilang dulu, matur suksma, Cok Is. Suksma, Cok Is. Ini buat sayang ya. Ya, nanti beli baju ya. Bener ya? Bener ya? Salim dulu sama Mama. Cium dulu. Ngoyong, tadi kan ngoyong, ngoyong. Nah, dia malu asli pesen. Asli nah. Ayo, nih, can gua dompet, can pesen. Sing. Mara sedari ke Dan di bobok, kan? Tuh, ini, Bur, saya lukis, Bur, tak saya ngapa, cuma ATM, kan? Pecah, kan? Lihat, kau lihat, eh. Kita berdua tadi, kan? Eh, ini udah gitu. Nah, mana? Sayangnya. Nah, nah. Ya, mana, ah? Ah, yang apa, cuma ke bilang apa, Mémé? Ada tepuk tangan buat kadéknya, luar biasa. Cuman mirip. Aduh, ada yang rajin ya sekolahnya. Ini apa, Bakong? Pengen. Mainnya dengan itu yang buah tuh. Nanti kalau mau baju sekolah, nanti DM aja Mbok Gék Kiki ya, sayangnya. Ya, nanti Mbok Gék Kiki bawain ya ke sini ya. Tapi harus baju sekolah, kalau baju yang lain nggak mau. Bang kéné semetoné dirai. Pak Wér apa kagé sangsang? Oh, Pak Wér kan. Eh, sangsang kok dia ada mengenap ke soket sutra, jajan itu. Suud monto nanggung jangan. Nigis, nah. Kan nak gitu ada pit. Suud darmané jua éling. Aduh. Oh, makasih lah kau ini aja nyuwun di sisi, oh, gini. Yang bertalisan yang masuk. Waduh, nah. Saja benar cara munyin Mbok Rai. Ada nih cara aku ini dulu, jangan kira, jangan kira, sih gitu. Mana? Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Mana? Yang patut tugas mau ingat tugas masuk kamu ada di sisi. Uling duni, lo ajak mau ini segera dah. Duduk nih, ada di batu sabun itu. Lah, tapi nang Ida lo, pasti kudu. Saja patutnya napi tugas, Bin. Lo, santu kan kéngkén. Mau am paling sakti, nan sakti bukan salah. Kemudian ento bakat panjangan. Jangan dimbok tua menangkil. Nangkil lo, Ida Hyang Betari pasti raga kedukir. Saja benar pasti ulian dong, pasti ulian dong. Beneran kali bawaan Ida Hyang Betari sih kena. Jalan, Mok, mau bersiap. Jalan, lo. Ayo, tutup ya, Mok. Ayo, ya, boleh. Jalan. Nawang Ratu sasuhunan titiang. Titiang sisia Ratu tangkil mangkin. Pinangking nawang Ratu Hyang Betari. Titiang sisia Ratu niki sareng adin Jang Luh Guyang sampun wénten niki ring ajeng durus matangi Ratu. Uli. Sri Walu Nata ing tirah tanana singsehan. Puri sada kalanira yatawusan. Maka saturang pipi paliwaranira. Yata piparaya medal nyeng pasira marikanang kedatuan tirah-tirah. Ayo, dia. Aja, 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 kitungan prayatna anyang reri sapa mijil sira waluna. Durus, durus, Ratu Hyang Betari, titiang siapa? Siapa yang sapa mijil Palungguh Cokor Ratu? Panas nih. Agak panas nih. Apa ya? Cuaca nih. Lebat nih. Om Swastiastu, atur dasar lan sembah, pangubakti atur titiang, sing jani Ratu Mangkusami. Om Swastiastu. Wah, menanakku goyang ketekén ikanang arai. Inggih, titiang Ratu. Pamulih, pamulih sembah kelawan Hyang Hyang Sembah. Inggih, suksma, suksma Ratu, Ratu Hyang Ibu. Titiang. Mawas-awas sira tuan tri kanan-kanan. Sayuwakti Ratu, durus Ratu macecingak. Wantah Ratu, sané madué wewidangan sapuniki. Tri kanan-kanan Kori Agung, Candi Betang, maka lelawangan sira tuan. Daging sayuwakti Ratu. Bahkan juga ri paraning sarwa ledik, puspa ri talaning nedeng kembang. Sami sekar sarwa kembang, pakai Ratu, sané duwé taler. Yé, piakta angawit kaluihan ikanan kedatuan kira-kira. Kénten luwih ring jagat niki, ring jagat nira. Nggih. Ya. Aja nunaning yatna, aja nunaning yatna. Titiang wantah siaga ngiring pamargin Palungguh Cokor Ratu dulu. Suaraning kagiri. Kalaning darurat manjeng kamu. Wah, kawe kaluwe pang, pang. Titiang Ratu Hyang Ibu. Mon yén mengkéné ri sapamijil maketuanta, angkayang parang, paton tekap ento. Nénten ngamin pada Ratu, Ratu Hyang Betari. Saé waktu yang saé do. Yang niki rereh titiang ring sétra, pada mayu. Sétra, wah, ring Pamonan Agung caranya ini dong. Waluya Ratu Déwi Durga Bérawi. Sayuwakti Ratu Hyang Ibu. Yén rereh titiang ring Pamonan Agung ring sétra Gandabani. Tan pénah Ratu Hyang Ibu sakadi Durga Bhairawi. Mapelemahan Ibu sakadi mangkin. Ampun, titiang manten luwih kapinawang. Sakti mawisésa. Sira purun ring amat Hyang Ibu sakadi mangkin. Siapa ini? Durga Bhairawi. Mapelemahan ring amat Hyang Ibu sakadi mangkin. Sayuwakti patuh. Ini. Titiang. Aja, aja kita makruh pamuji. Duh kapan titiang muji, duh kapan titiang aja. Angan Palungguh Cokor Hyang Betari. Sayuwakti angob, angob titiang antenang sapamijil Palungguh Cokor Hyang. Iya, ini itu. Menawa temu bener luir saturani. Wiakti yén mingkéné siapa wani lumiat lawat kuli kanan-kanan wani. Sira sané purun linggih Palungguh Cokor Ratu. Kalih wateking manusa jana makabrahan, jin, sétan, gamang, memedi, mregala, mregali, yaksa, yaksi, wong sumedang. Sapisanan juga déwata nawa sangga presten. Wong jin sétan dedemit, ngadep legali, saling ika manusa nénten purun ning inggih Palungguh Cokor Ratu. Jadi sayuwakti Ratu, sampun seminut. Oh, sawiyan samangkana. Napi mawinan sapunika Ratu Hyang Ibu yang titiang dadosan bumi? Ana neling ri pasar sira rami niki. Anyiwi kabé, kabé panuran sira Hyang Ibu Betari ané kayangan. Oh, sané mawinan no. Ida sané sampun polih panugrahan ing Ida Hyang Bhairawi. Aji pangewa sakti angawé sidi mandi markanangan. Aji pangewa sakti nika sané mawinan sidi Ida Hyang Betari saya. Nika sané mawin sidi. Titiang. Papan sampun wus anugraha di sira. Ngadeg kita mapadang. Iring-iring do, pamargi juga lulus. Yang sedang bangun tuh. Sedang jahit makorén di sana. Pasti menjepit taluh nih sih. Bahasa ampun mengelus. Wadah kau ini, wadah kau ini. Inggih, titiang pacang iring. Aja makedok, ini aja makedok. Terus, terus titiang iring. Memang dari ke samping api dan Pinakin nawang bicara Hyang Betari. Duaning semeng sakadi mangkin Iratu, nitah sakadi titiang sisian Iratu. Mangda jadi titiang tangkil ring ajeng, menawi ta wénten jaba wacana, ayo durus. Ayo titiang. Mabener luir saturanta sategung pinarayuda tanah masingsal. Witning lila paripurna luir kasiratin tirta amerta risatnyan sira mangketuan. Napi sané mawinan Ratu durus mangda titiang uning? Uli kanan sira rami demi umadeg ratu pinaka pamurwan kanan kira-kira. Ika sané mawinan anyanan Ratu mangkin seneng. Ija iring tiang niki sesudah Ratu nyeneng dados Ratu niki ring jagat ireng. Uli kanan kanang jana pada makabrahan sumuya bakti tanah mewajib. Wantah patut Ratu Hyang Ibu, samian subakti, samian satinut Hyang Ibu sakadi mangkin. Bilih-bilih kita goyang pinaka sisia andel-andel sira Ratu Hyang Ibu. Kotekaning rarung sida kita ngeter wateking prasisia prasadi. Mangda Ida bisa jani kéngkén nuntun adin-adin Ida medini sisian-sisian Ida Hyang Betari. Ya. Menawa kita kamula kasadinan mangké dina mahutama nemoning sasih kaulu. Daging sayu api, Mbok. Minab Mbok sing nawang, dina melah, dina becik jani. Niki sampun api niki wénten. Ring pantaran tilem yayati, sira rami mimpi paraya asuci laksana. Kénten. Niki duasa becik, Iratu mangkin nyuci laksana iluh suba sagep. Srana, srana pasucian Ida. Sampun Hyang Ibu semangat saya ring sucian titiang sampun srana sampun. Ari-ari sampun, wong rare sampun, rah, banyak sampun, limpa sampun, basang-basang sampun. Ya, ya, niki sampun segep piranti pasucian. Sampun, sampun samian Ratu. Berkar, sampun. Mangke pepareng lumasana marikanang. Nggih, titiang badhe ngiring. Siang wonten ngiring Hyang Ibu. Terus, terus, titiang badhe ngiring. Srana pasucian Palungguh Cokor Ratu. Aja mangda puri lampah sira walungan. Dah bapak tiang pura Ratu Hyang Ibu titiang wantah ngiring. Terus, terus, Betari titiang badhe ngiring. Wagi. Aja nunang diaken ini. Ini Titiang Ratu. Sadurunga suci laksana. Enak dedali ngolahaken kanang kelanguan ini. Iya, wantah ngiring Ratu Hyang Ibu nganggé durus. Risada kala. Walun aja ngolahaken kanang kelanguan. Pada ada dali kusir. Aja mangedoh, aja mangedoh. Oh, kapan titiang pacang dong ini? Pemayu, payu, yang ketarik dulu, dulu, serang dulu. Terus Ratu Hyang Ibu, ini awak ngiring Ratu. Oh, Déwa Ratu. Ampun, ampun, jangan terjadi. Iring, iring, iring. Ayo, Ati, no. Titiang pacang iring. Ape, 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 ape. Titiang Ratu. Pasukan. Ambil, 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 Ida Brahma, ambil Ida Pejaman. Yo, Déwa Ratu. Becik, becik pisan, Rai, mangkin Ratu Hyang Ibu. Wah, wah, aja mas, aja, aja manusia ngatepan. Saya lagi, iki limpa-limpa Ratu. Basang-basang sampun. Terus, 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 yang matahari terus. Cingak, cingak, terus. Sayu ati, Mo. Sampun Ida pasukan jaman kios. Terus, Ratu. Wah, kula aja mas aja sapi. Kagek sayu aku. Apa dina becik sané mangkin, Raden? Ayo dulu, terus dulu, dapat tarik dulu. Ambil tekan dia tu. Sambil kena kidik dah, ya ada tu yang ibu ni. Mangkin séda mangkin. Ngawag ni matur. Kangsur angkeh ancam ngiring Ratu Hyang Ibu. Ngiring Bang Nengku. Punapi malih niki, punapi malih Ratu, jangan tios sampun danang Ratu. Wau iring titiang Ratu Hyang Ibu seneng sané mangkin sampun katios. Minab kirang titiang sareng kalih atur ngayah. Ini titiang. Aja kita salah panaturi, maka semu semitan sira. Lho, salah tampi, mara kéné semu semitan Ida Ida Betari. Nggih. Uli wasa suci laksana inget ikang wicara. Indik napi nika malih? Wau seneng, ica. Yata sampun sida ngwalesaken cuk sekar mari karena ancur daya. Sukses sami napi malih niki wénten? Rakayana Madri sampun palasna tegap sira nirami. Nggih sampun, padem Raka Patih Madri. Tuh, sisia iralu ngene sayang matiang punapi malih. Ayo, Ratu, Ratu. Uterang ritual sira mangke kawangsulaken anak Ratu. Indik mangkin Luagung Isti diaran manggali ketolak waliang malih mriki ka jagat Nira. Nggih. Sané mangkin asapunapi Ratu Hyang Ibu, mangda becik titiang pamargi. Yadiastun sampun walas. Inggih. Lan sida lila sadurung sikanang pralaya ikanang jagat. Yadiastun asor Patih Madri, tan suka, tan seneng Ida Ratu Hyang Ibu yén sing kenyah jagat Kediri Raja. Wah, saja lho. Kéné nah. Napi Ratu? Mapan anu aling-aling sira Ratu Hyang Madri Kediri Raja. Wajah maling saji, paling kawat, askara maguna. Kari Patih Maling Saji sareng askara maguna. Punapi antuk titiang mangkin? Tan kening ikan. Menawa anda yata wani manjing marikanan jagat walesaken marikanan. Yo, jani kéngkén cara hidup, pang idang walesang raga dadi sisia kepuh ka jagat Kediri Raja lo. Wala. Ayo. Tan keni kanang penangkan baya kalebok kata di prajurit pang paut patih sarapta marikanan. Sira tuni tan keni bang jani nawang prabakti itu ben sakti ke Patih Madri. Kan naik gebuk ke jagat Kediri Raja. Mangke kita gelaraken melik sandi. Marikanan jagat tepi siringin, pepasah kediri ngelawan ikanan diraja. Oh, kénten. Yang pura-pura tidak ada banyak. Yang di tiang itu kénten. Berbuat yang lelah menjaga diri aja kénten. Kabar jani jagat tuh. Anu berpati, waduh marikanan jagat ini. Nah, menang itu yang kok pada matian. Prapati prakanggo di jagat Kediri lo. Yang parah gitu. Sampun Ratu Hyang Ibu, silakan saya ring mangkin yang mereka. Oke. Singgih Ratu titiang mangiringan durung Ratu malungguh mangkin. Sampun sumanang saya ring titiang Ratu maka kalih titiang mrika badhe nyelah jagat Kediri, durus Ratu malungguh dumun Ratu. Ayo, Ratu. Iya, Siti majalan di jalan tuh. Bantal Sumping. Ini cara bodoh. Terus tuh dia orang. Coba di belakang lo tuh gendingan. Ané lénan, ané lénan. Ané lén aja. Ini itu. Nah, jangan panjang lah nih. Ngesuk. Suping banget. Bro, kurang bandingan ya. Banjar awak. Dua nak baru kebita barak, baru celak ngedadak. Gendingan apa tuh? Ané luung, eh. Nak dunyan zombie dulu. Dua nak baru kebita barak, baru celak ngedadak. Kencangin aja, wah. Ini cara ngangsel. Ini cara, ini cara. Pakai malah kayak kunci sebenarnya. Perdana. Ih, sudah. Bakat antiang. Sing ling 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 ling. Sing ling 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 ling. Kadén bin misi lanjutan duréné. Adéng, adéng. Tukang suling nu ngelapin bibih ternyata pernah suud. Kadén misi lanjutan duréné. Kéngkén? Tabé sugiré. Dia ngawak-ngawak. Hék. Awak kuwi salah. 2 minggu kemudian, kita berubah menjadi patung. WK, WK, WK. Akhir BH. Nah, nyetrum bungut. Coba. Ini catat. Ini kan. Kasih dikremasi, Pak Bu. Oh. Itu keletekan malu. Tuh, nak kom dia keletekan. Lah, bartén. Bartén lah. Kéngkén? Aduh, Adi. Ini karo. Oh, hidup sini. Dah! Dong, dong. Kadén nak mercon. Dong, yo, dong, yo, kadén mercon. Sorry, sorry. Sorry. Kadén mercon bisa. Banyak. Sinyak, mek. Tukaran para. Cé, né mara nya. Nah, dong maya ro. Mara iya, kita maya ro. Nah, to maya iya. Di ini cing awak ngomong ija né. Di Banjar Awak. Ah. Banjar Awak. Kenapa Pura Dalem Banjar Awak? Itu bisa disebut. Pura Dalem Banjar Angkan Sidemen Karangasem. Kungklung né. Aku kungklung. Kelungkung gitu, kungklung. Ngawakin Karangasem oraha. Mulai banat to di Kelungkung. Kelungkung. Né, Bo, yén lebih ceniké kelungkung ada. Apa? Kelingking. Ada di si kelingking. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Nah, menawa ngapa cing lek-lekan ati? Adi lek-lek ati. Wajah moné. Pedampiak semeton dini di Banjar Angkan luar biasa nyanggra sapamedal Ida Betara, semangat berapi-api, tepuk tangan untuk Ida Dané sareng. Salut memang. Salut. Dini gé ada pemedal langsung sekalian mabalih bondrés, kal nyanggra pemedal sesuna, aduh nak masangih. Cek. Tuh. Sing, to sing masangih. Siapa nak itu buka bayi nak masangih? Sing. To madan balé anu. Bener tuh. Balé anu. Sing wah. Aja dini narapidana liu. Adi? Ini mah penjara aja mau nih dini. Sing penjara. Ini kangkreng ada. Ini kangkreng. Kerangkeng ini nih. Kerangkeng ada macam-macam. Lut, Cing. Iya, iya, terus nyawang lut. Aja moné hébat ija ngalih. Apa? Luar biasa penyanggra dini hébat. Benar. Dini kan cang nepukin kamar mandi soléh. Soléh kéngkén? Ada dua jenis kamar mandi. Dua jenis? Ah. Ané pria dan wanita. Pria wanita. Ané pria to bolongné metekep aji triplek. Ané wanita adi tileh bolong. Apa tujuan itu? Itu sing ngerti. Kéné ada tuh. Mencirikan langsung jenis kelamin. Jadi, jenis pria dan wanita. Tuh, Bo. Yén ané wanita pasti misi bolong. Gitu. Oke. Oh, pang sing perlu nyanin tulisan gedé-gedé. Oh. Jadi bolong semakin gedé semakin bagus. Jadi uno cing ngaé, tapi keren kamar mandi itu. Keren. Wah. Duh, di Klungkung. Gumi mula gumi sugih. Sugih, pasti. Sing ada ngidang ngalang, Banjar Angkan Klungkung terkenal gumi sugih. Pas. Di kamar mandi ki ngaon pintu gebyok. Mungkin. Sing. Prado. Sing. Mara ubetang gebyog gitu. Eh, itu bes keras ubetang tuh. Mara ubetang gebyog buka sing dadi. Ngencel. Terus si Iyo bagus dia. Aja tapi cang teka mai ke Klungkung, satu tidak mencari yang namanya kemewahan. Man? Dua tidak mencari yang namanya fasilitas. Man? Apa nih alih cang? Apa? Keramahan semeton titiang riki ring Banjarangkan sane luar biasa, itulah yang saya cari. Tuh, mara benar. Apa buin dini nak gumi, gemu, subur. Aja. Dijupin man ngalih sisio ketu. Ada sisio amung punyan bingin gede. Ih, wah, iya. Eh, awak yen ngalih kurnan sisio tu bu tipe idola awak. Adi gitu? Karena yen raina kene sing perlu menjahit. Adi sing perlu? Jit celepin busung keboga pesu. Keboga ci keboga. Mula keto awak uli Negara kan mula keto keboga. Nyi uli Negara? Awak. Hah? Ah, mau, mau, mau. Awak uli Negara. Awak uli Negara. Pas. Metenas ya bati sih uli je. Eh, di Negara awak tu onyo, onyo, onyo. Hah? Onyo, onyo. Awak tu onyo. Onyo. Bener. Iya. Awak mula misi onyo. Kan sing onyo. Né onyo ada. Hah? Onyo né. Iya né onyo, né unyu, né aong, né angnas. Sing ngomong apa onyo tu artian? Onyanga, onyanga. Onyanga ada apa? Uli tutuk geruguh kan. Hah? Geruguh tu apa? Ini geruguh. Geruguh. Ini batis ada nih. Ini Negara nak geruguh ada. Apa? Geruguh. Ini batis yang gelem ada geruguh-geruguh. Itu geragah-geragih ada. Jangan leak pada geragah-geragih. Apa tu bu yang awak di Negara tu uli tutuk batis. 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 Isu ngora batis. Mendo? Contoh. Yang di Negara itu cara E mulu. I cara E. Yang orang batis? Batis. Oh, batis. Oh, makanya kita uli tutuk batis ke tutuk duur. Beduur. Duur, duur, duur. Di Negara mulu gitu. U cara O. Duur. Yang I cara E batis. Yang duur? Duur. Oh, ya kedis kukur? Kukur. Kukur. Makanya awak gune man paling ayo kene. Pak, Pak, meli kedis. Kedis apa? Kedis kukur. Apa mandi kukur kata ya. Tuh ini mau munyi kene, tekukur, tekukur. Ini kedis apa? Kedis tekukur, tekukur. Oh, beli tutuk. Batis kan tutuk duur awak. Oh, di Negara ni awak ada ni. Yang di Bangli ni nas ada ni. Eh, patuh ni nas ni bedak, nas bedak sing ngerti apa? Ni, yen awak tu celepa. Yen kemo iba. Hah? Aho, aho. Awak mai, awak celepa. Yen iban kemo pesuang. Yen iban pesuang sising siban. Eh, nawang tabuan. Nawang? Coba sop-sop jen mo. Sing kesah bungut e. Sing ngai ge. Sing ngerti orang apa? Yen ora awak. Iban mai lah kuah ya. Iban mungkin ada rumah. Sing kike marta yen awak. Celepa. Begitu. Iban sua. Oh, yen awak celepang. Oh. Yen iban? Sua. Oh, berarti yen jak kurenan di jumah kene. Bubu, awak, awak. Bubu, awak, awak, awak. Mana yang banyak bubu? Iban, iban, iban. Situ. Sikit tu. Men. Di Banjarangkan ora ketu mani nak Banjarangkan ke Negara telah beling Banjarawa. Jadi? Men ketu awak iban, awak iban. Awak tu saya, iban tu kamu gitu lemah. Oh, kita ke ngomongin ni ngerti ba awak iru jelema sing bersama pedat jelema ni ru. Tu bahasa apa ni? Cina mana ni? Kok gede bahasa Turki bisa? Eh, Turki itu luar negeri. Tu apa Turki sih? Sing ada, ni Kintamani di Bali, di Bangli dong, masa daja. Tu apa daerah Turki tu? Ada Turki? Turunan Kintamani. Turunan Kintamani. Oh, lu gitu bahasa Kintamani. Ah, gitu ya bahasa Kintamani. Oh. Yen ngorang saya tu oke. Oh, yen di Negara kawak, yen itu apa? Oke. Oke. Ah. Oke. Berarti yen nyelepa, oke, oke, oke. Sing. Man iya oke tu bisa. Aduh, kene yen celepa oke, yen pesuang B. Oh, yen pesuang B. Yen celepa oke. Oh, berarti ini mama. Oke, oke, oke. Yen punya B. B. Sing itu maksud patuh. Oke itu saya, B itu Bé, oké. Sing kéto. Yén di Kintamani to batur ngelah kéto, Bo. Oké. Bé cang ijal anak. Bé cang ijal anak. Misi ngenjuk landak to. Sing, bé cang ijal anak. Bé cang ijal anak. Ih, oké, ke Tegal né, Ru. Wah, ke Tegal né, Ru. Mula harus beli petak itu, bunga. Oh, kéto ya di Kintamani. Oké, oké, apa artinya tuh? Hah? Bé ijal anak. Bé cang ijal anak. Oh. Bé kal kija cai. Oké, terus. Oh. Menduk. Oké, aduh, oké. Oké, ke Tegal anak malu. Oké, lah, ada nama malu. Maksudnya jangan ke Tegalé malu kéto, aru ani. Apa dong? Nah, kéné kagum, kagum, ngon, ngon kéto, aru ani. Cang ijal anak. Awak asa-asa ajak kemu sing bu ngerti apa. Aru ijal anak. Ijal anak. Bé, bé, oké, oké, kéto ya awak. Nah, mula kéto yén di Kintamani. Oh, mula kéto. Aru, kanggoang bak kéné, ngarada mupu apa, apa jani di gunung ada né, kanggoang bak kéné, bakul ada, jir ada, bawang ada, tabia Maradona. Bahasa jelema tuh. Jelema. Berarti yén di Kintamani hanya misi a, a, kéto. Yén ngora baju bajak. Ah. Yén ngora sepatu sepata. Sing, men punya tuh. Éngké. Yén ngora tinggal tambahkan K gé duréné. Oh, tinggal tambah K. Yén ngora baju, baju. Baju. Yén ngora sepatu. Sepatu. Yén ngora metatu. Metatu. Eh, ci bebeler, luka lu takona metatu takona ci. Luka ke bahasa Indonesia, yén di Bali kan metatu. Menjadi negara apa? Metatu. Oh. Kéné mablu lara. Apa? Mablu lara. Kéké cara ngomong. Kéné, "Wih, kenapa gerugu ada? Adi mablu lara," kéto. Masaut nyaman sih. Iya. Tuh, tekuling ubar, tekukor, tekukor. Daripada yo aduh, kéné buntu iraga jadi metatu. Cing, cing, cek. Mulai Apa? Nah, kéto, di Kintamani kéto. Oh, di Kintamani kéto. Iya, iya, ngelodang di Kintamani. Mana lén bahasa itu? Di Bangli itu nak satu daerah beda logat. Oh, gitu. Nah, iya, itu Kintamani, ngelodang di Kintamani, ada Kemang Merta. Di jalan Kembang Api. Sing ada tahun baru. Oh, di Kembang Merta nih. Kembang Merta. Jadi Kembang Merta melentet. Hah? Melentet? Melentet. Oh, munyi melentet? Munyi melentet. Yén di Negara tenis baru melentet. Cing ji sing, maksudnya lambat, lambat. Oh, agak lambat, ah. Ah, lambat, cara kéné contohnya. Iya. Nang ada ngadeng jo beli. Da ja gedeg-gedeg nah, mara tumbén cangé melali mai. Yén beli gedeg nyanan gedeg basangé, jeg jagur. Berarti yén jagur janak Kembang Merta sing masuk. Adi? Jeg jagur. Gabung. Gabung. Ke slow motion anak cing. Mara kéné nak Kintamani. Oké, bé, oké, bé. Masih ngualéin wak jelék kéto. Yén ajak ke Negara, wén to bahaya. Adi bahaya? Di Negara jalan Denpasar Gilimanuk liu truk ngeliwat gedé-gedé. Begitu? Diajak nyebrang bisa sing malu mati. Adi? Aduh, ini jadi jegal nyebrang. Ada-ada. Bapak! Langsung nih. Ih, nyak ngasén teka ambulan uli di Kembang Merta. Iya. Lén munyiné. Iya. Ngui, ngui. Ngui, ngui. Ngui, ngui. Kalau munyi ambulan gitu, meninggalan mati. Ambulan Negara nak tempuh. Iya. Ngui, ngui, ngui. Nguinga, nguinga. Daripada kena ngui, ngui. Ngui, ngui. Ya, terus ngai-ngai, kan. Sing cang besik kan matakon jak ci. Apa? Apa makada ci lambat ke dini, cang jam 9 ke dini, ci jam 11 ora teka. Nu, bu ada masalah. Masalah apa? Sepeda motor rusak, nada. Begitu? Bukan ngaba mobil, mara inget. Ternyata mobil nu di dealer. Kondén meli. Kondén meli, ci. Kondén. Begitu? Udah, apa ngapa lambat? Nah, awak sing bisa numpang. Wah, lemah-lengah. Betawang sing ada kendaraan, motor sing ada, mobil sing ada, motor liu bis uli di Gilimanuk ke Denpasar, tuh tumpangin. Sing bani, sing bisa. Hah? Karena sing bisa pun numpang, angkal sing bani. Masa numpang sing bisa bemoné kelih ci. Sing bisa. Eh, bisa. Sing bisa numpang cang ajin. Nah, ini cara. Ci dadi penumpang, enak aja liwat cang stop. Oh, gitu. Oh. Oh, Iban dadi apa nih? Cang dadi supir. Dadi supir. Ci dadi penumpang. Oh, gitu. Amun liwat cang, oh, stop, Pak, milu sik. Oh, Pak, milu sik. Nah. Takoné lu ka kija, milu sik. Ka kija. Nah. Pak. Oné. Oh, oné. Cang dini supirnya. Oké, Ben, oké, Ben. Bunyi apa dong? Starter. Eh, starter kembang merdu berarti kayak itu bunyi. Kekekek. Nah, nah, Kang Oa, Bu. Adi motor rusak, abo. Dring, cekukor, cekukor. Itu bunyi kedis tuh. Nah, sekarang nih, mobil kéné nih, angkot. Nah. Dring, dit, dit, dit. Mobil apa gitu bunyinya? Nu ngridit soalnya. Dit, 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 dit. Meni bu lunas. Nas, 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 nas. Nah. Dring, dring. Stop! Pak! Nggih, Gus. Kan numpang. Ka kija? Ke Banjarangkan. Oh, satu jalur, menék. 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 Tapi awak ngaba baas. Hah? Misi ngaba baas. Penékang. Aduh, unduk penumpang menék baas. Man? Supir biasa menék baas. Oh, supir menékang? Oh. Kén baasé? Né, né, limang karung. Waduh. Limang karung. Oh, limang karung. Oh. Nah. Né. Anggap nyén dadi baas? Awak. Kan penékang malu ke mobil. Oh, ci dadi baas? Men, masa puyung kéto? Anggap gé. Anggap ci baas itu. Nah. Besik. Baru besik. Kuda kelima. Amah ibu. Oké, Bé, oké, Bé. Baru dah dua. Udah? Baru dah dua. Nu nih. Dah lima. Cepok dah telu nih nah, cang angkat nah. Nah. Oh, ini buat langsung telu. Oh, buat telu nih. Nah, gua berarti banyak. Jadi awak numpang. Ih, adi cai menék. Oh, ini numpang. Kamu lu menék sih ya? Oh gitu. Ini ada supir sih ngerti apa? Nah, ke siapa? Bong. Ini jangan, oké, ini kena asal numpang. Bukan di Banjarangkan. Kondé mara nak di Kediri. Sing nawang apa supir tuh tinggal Kediri. Bukan, Pak. Mara di bypass. Nu nih. Nu bé bedik. Eh, ada cewek, sing numpang. Numpang, dia numpang. Kira-kira mas. Hah? Ada ulung awak. Sing ada cewek soalnya. Tuh nak yo, nak awak numpang. Oh, gitu nah. Ngesep lung ke selo awak. Bukan, Pak. Kondé mara Sukawati. Eh, cicik. Terus si kéto, gén. Nang, nang, nang. Si masih bisa numpang, cang di penumpang, cang di supir. Oh, supir. Hah? Awak nyetantar mobil. Godo, godo. Ija ada mobil kéné nyetantar. Masih misi starter kaki. Si ada mobil misi starter kaki. Nah. Godo, godo, godo. Tuh, Kek. Nah, mobil kodok nih. Oh, mobil kodok. Kodok, kodok, kodok. Kodok, kodok, kodok. Tekukor, tekukor. Kodok, kodok, kodok. Ngui, ngui. Ngui, ngui. Tadi ambulan apa sih? Kodok, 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 kodok. Tadi gitu kodok. Siapa? Hei. Enggak. Tiang kan numpang. Numpang? Oh. Numpang ija. Ke Banjarangkan. Wih, ampura, Gus. Awak kan ke Karangasem, no. Kan ngalih bias. Nah, ampura durian mani numpang, nah. Ada, ada. Wih, wih, wih. Wih. Coba. Heh. Kan numpang. Numpang. Oh. Kija? Ke Karangasem ngalih bias. Wih, ampura Bu, ibi ngalih bias, Gus. Jani kal ke Dikta meli sepak bola. Mani durian numpangé. Sing nyidang numpangé ngawak. Aman ra. Coba. Eh? Kan numpang. Kija? Kija ja bapak tiang milu. Aduh. Aduh, aduh, lelasan, aduh. Kan numpangan lelasan. Nyén ngajak tuké idup mai. Nih, mara pesu ci mapoging ke dini. Nak ngigel di Kungklung, eh, Klungkung. Nak misi gambela, né di nemble sesuka. Milu sih. Ada. Né cocok di paling. Milu sih. Woi, woi. Woi, woi. Né mau numpangin, né numpangin. Jelema nih. Hah? Wayan Nengah sih. Sing ada, sing orang Wayan, cang jak Nengah, oh. Menapa orang kibusan toto nengah-nengah gitu tuh cang sing ngerti. Wah, ini cocok abu ke Negara mau ngajak daduana cerempet rak. Juga dia ya, ada yang jual. Wah. Wih, wih. Wih, wih. Betul ya. Iya. Matinya musik, Bu. Ngesaut Banjar Rawa. Oke. Tekukor, tekukor. Yén bo ada mati, cang bo magending kemo. Oke. Mamiut. Mamuit gitu, mamiut. Ya. Apa aja? Tuh, turun pléga. Pléga siki sing nawang cang. Sing suba makanya. Adi tau tuh nembles kéné. Aja moné ada sekaa gong tuh tulis tuh sekaa gong bunga emas. Aja. Mun sekaa gong nu main ape? Siji sing mang tanda pesu, mau pesu tuh ngigel. Men ci bo ngigel. Bu. Men ci bo ngigel. Bu, bareng mah. Cang bo ngigel. Di cang takonin cici nang ingetang iban cip didi. Wing, wing. Wing, wing. Apa wing, wing? Oh, munyi nambu layu. Cocok anggo muat iba tuh. Iban. Iban. Panggul nih, iban sing. Ini sing ngerti apa kéné? B, oke, B, oke. Ih, aduh, nyonyo yang jemak. Jemak. Ini aduh jemak nyonyo. Ici homo, cie. Sing aduh nak jemak nyonyo. Aduh, ih, nyonyo sakit. Aduh. Keren, men. Eh, ci muani ya. Ini orang muani dadi men. Itu tinggal busan. Kenalan tabuan. Sing. Tadi sing. Sing tuh sing. Ini lah baong ingin. Iba. Apa ada nih, Bang? Eh, Iban tuh kéné. B, oke, B, oke. Ih, tuh gitu. Aduh, ih, jijik. Eh, kadung puyung jangklangan kan tidur sih. Apa ini kan? Jangklangan kan si tidurnya. Ci sing nawang cang, ci. Nggih. Jangan sebenar seorang CEO. CEO apa? CEO dari yang menyamar jadi bondres miskin. Oh, sebenarnya kaya nih gitu. Eh. Sing masih. Yang ci dot ngomongang CEO, ci sing CEO. Cici mangku nih nah. Saja udah ada di mangku. Mangku ya mun ajak mangku sing dadi cici oh, jero mangku CEO. Jero mangku CEO bener. Oh, CEO. Ke CEO ci kan? Ku. Ane kin sebenarnya gancang-gancang mulih sarena. Sing ngoyong malu konden bener. Ngigel malu gitu. CEO yang sebenarnya tahu kan? Kaisar Langit. Keponakan. Wah. Teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Wing, wing. King lah basang wing, wing tuh. Oh. Jelek saja. Wih, ci cara luwung, Kin. Culi jo. Bangli. Culi jo. Negara. Cang jo. Bicara goreng hidup. Uli ditu, Sang. Ah, sing maksudné umah ci jauh. Ngaba sing umah, mai ngujang, mai ngaba umah. Sing maksud KTP, KTP dija? Di dompét, ya. Nawang sampi. Nawang. Kamu sesat diet. Ih, nyesat diet. Ih, pengen. Pengen bungut, Ci. Pengen, pengen maksud amalat. Apa nih? Eh, amalat. Alamat. Oh, alamat dija, ngoyong. Ngoyong, eh. Oh. Dini kan, eh. Tarik napas. Bé, oké, bé, oké. Ah, né kan uli Bangli. Uli Bangli. Uli Negara. Né. Uli ditu pesan. Kéto sing maksud cang, Injul. Bisa ci munyi kéto. Nah, cocok bo ajak dadua, awak singgung isu. Ci, sebelum ke dini itu uli dija? Uli di Sayan, San. Nah, sebelum di Sayan itu dija? Di Badung. Aduh, maksud cangé monto, gé. Né, mara duag matakon ci belog, ci ubuh, ci. Eh, dadi nak nampek jero mangku di Bangli? Dadi. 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 Adi ci ngetok nas diki. Nang ujang nak kono malah, apa alamat tuh? Si, maksud kan pang seken ida dané nawang si uli dija sebenarné, cang uli dija, ya uli dija. Di Bangli. Bangli. Karo. Cang Badung. Wuh, seken CEO. Seken. Aja CEO. Sal nak Badung sugih. Sugih. Kalau ada ci sing lah. Apa? Dah, ci lah gunung. Sing lah gunung. Sing. Dah Bangli gé ngelah gunung, ada simbol Gunung Batur sebagai ikon bumi Bangli, cang ngelah. Ci uli Badung lah gunung, Negara. Ini cuma kuda. Kan carané kéto. Sing ngerti. Eh, ci lah. Apa gelah ci di Badung? Ci uli Bangli. Bangli. Lah pasih. Apa dah kunci? Pasih. Ngelah. Cen. Lebih. Hah? Gianyar ngelah. Ih, Gianyaré lebih ngelah pasih, ini lagi ngakuin, cang ngakuin sih. Udah dikit tuh. Tadi. Nah. Cing lah. Nih, cing lah pasih. Lah, bak ben. Siapa? Si Kuto. Ben. Itu ketawang cisik. Tuh ketawang. Awak baru liu lah. Kok? Uli kangin ke kau pasih kok nyama. Siapa? Pasih lé iya. Ah, lé iya. Iya lah. Iya lah. Medewi. Oh, Banyu Biru. Di Limano, oh nyanga pasih. Liu lah pasih ya. Di Negara nyanga pasih. Oh nyanga uli kangin deket kau pasih. Di Negara uli kangin deket kau pasih. Pas. Menci je ngoyong. Wing, wing. Maksud di pesisir itu pasih. Oh, di pesisir dua-dua pasih. Aja. Dia baru di pesisir Kuta gini lah. Lah, ben, Mbak. Apa, Ben? Sentawang ada. Apa, Ben, sila? Cing lah kapal. Lamun bu pasih sing ngelah, sing ngelah kapal. Sing ngelah. Ngelah. Kapal apa? Kapal. Mbak genep isin kapal cangé. Apa? Rumah sakit misi. Eh? No smoking misi. Apa no smoking? Tuh terminal, tongos meli lengis tuh. Tuh Pertamina, nanti no smoking. Tuh, bos. Kéngkén. Ngelah, Ci. Tuh kapal daerah tuh. Tuh désa, dari désa kapal. Awak kapal tongkang, tuh kapal feri, tuh awak ngelah tuh penyeberangan. Yuk pasti sih ngelah, iki cara ngelah kapal. Iya, Ci, kéngké. Apa yang cara sing ngelah pasih, kan itu sing ngelah kapal. Kapal apa? Di penyeberangan uli di Danau Batur ke Trunyan nganggon kapal but. Siapa sing tawang ki? Ngelah ya kapal. Cang aja kapal, danu cang lah. Tawang ci Danau Batur, danau terindah di Bali yang diakui oleh UNESCO, cang lah. Cing lah danu. Ngelah ci danu. Ngelah. Danu apa? Danu Brata. Adi, Tabanan dong lah. Tabanan bu ke Brata awak, Bang. Aduh, cara yu bisa pasti lebih aku. Lah, ada keberatan ya. Cara ini lah ya. Jangan aja sini. Oh, jangan. Sing lah, danu. Lah. Danu apa? Danu tempe. Cing, cing. Tuh Denpasar lah. Tiga nak di Badung tuh. Begitu? Jani bawa pemekaran kan Denpasar bangkang yang gede gitu. Sombong, Ci. Aja, CEO ini sombong-sombong. Nak mula ada sombong, panak di luar negeri masuk. Ijo. Di Amerika. Nah, sing Pak ini. Australia. Sing, sing biyen, Pak. Singapura. Bah, biasa lah buahnya tuh. Itu punya tuh dengar. Maksud daerah Singapura, Singapura. Sing, sing, Pak. Ijo. Di negeri sing nahan lah. Kan di luar negeri kan. Oh, di swasta atau lengah sih luar negeri. Sekolah swasta. Kene bo. Ah, janji mara masuk di sekolah swasta kan di Bali. Menciri jauh masuk. Eh, panak aja seken tuh sekolah internasional. Di jauh. For Not Market International Basic School. Wah, maro, kan sih. Oh, iya. For Not Market Basic School Internasional tuh sekolah panak aja. Di jauh tuh. SD 4 Dajang Peken. Ini mara jelema onyo blok-blok, onyo ngaku sugih. Yen ane seken sugih awak, mara seken sugih. Kene ngetes nak sugih ngoyong. Nah, mara CEO nih, oh. Ah, jangan. Wah, yang pelegane tuh. Sing nyangka nak uli negara wae. Oh. Ternyata sugih-sugih. Sugih ternyata. Kan udah sugih. Aja. Dia sing apa-apa, mai. Pinjam ngalih. Dah ambil lah ngadani melengah. Eh, awak kal bagi-bagi rezeki. Satu pertanyaan 100.000. Nya bisa nyawab. Atribut yang digunakan laki-laki pada bagian kepala ketika ke pura dinamakan apa? Maju satu orang, satu orang, maju. Maju. Maju, maju. Langit. Ah, muing, muing. Ya, nah. Besik. Ih, nah, dapat jaga dua. Ya, dua, ya, dua. Dua nih, nah, nah. 50-50, oke? Nah, jawab malu. Apa ada busan pertanyaan sih? Atribut? Apa atribut yang digunakan pria saat ke pura yang ada di kepala? Dong. Dong. Bah, nempo. Nempo nih. Sing tadi nempo. Nempo. Nempo, sing tadi nempo nih. Apa jawaban? Ternyata kita bahasa di Klungkung. Nggih. Mana, Babe? Cai daripada nguing-nguing, nguing-nguing. Udang, nih. Udang, Mas, ya? Nih, Lena sih ada. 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 Cie, cie, ini di mana, cie, cie? Apa pedih? Ini bagus jawaban. Apa? Ada buin apa? Karo wisto. Berarti cita-cita mangku. Nah, kebang, Bu. Udang, aduh. Kata lain udang ada, destar ada. Nah, inget tuh maning pelajaran pasti aduh tuh. Nah, ini kebang punya nih. Dia ngajak dah dua nah. Engke. Wah, bahaya. Kan tadi mau negak, tadi negak. Engke. Di dompet dia nih, mah. Cicing ciponal. Pesan lihat. Nih, tau. Siang. Bos, makasih gitu nah. Yo, yo. Weh, main, Bang. Eh, duh, duh. Cicing ciponal. Bodoh mau pesi pada sek. Gue sesuai. Cang bercuriga, cang leak. Uang ben 100. Nah, kene tuh nih. Nal, awak kalau ngencak ke kita yo. Nitip jeb dompet, tilah di tas awak ke. Tuh bisa ke marong ke misi 400.000. Oh, nyama apa? Uang apa? Uang busana papat sanjani telu. Oh, nah ikhlas sama bisa sing ikhlas. Sebenarnya sing ikhlas ya. Nah, kene caran nemen si ikhlas. Uang ben si. Nih, to kesilian gua udah dua nih. Udah beli PS benar. Papat. Papat. Bisa bang, adik-adik tuh besik kan? Kan nu telu. Né awak ngomong yang né benda dua né. Bo lelima dah depes. Maro CEO. Jelas. Jelas. Makasih, Nal. Nah, nah. Né baru belum di ayunan. Eh, manis sampi ubuh nah kan gedé nyidang ngadep nah. Né beler ubuh. Ya, maro CEO. Hebat, sing mampus udah pak. Pak. Pesilena, Ben. Bentuk. Nu lima sih, Opes. Wow. Hebat. Oke. Tunggi nak konyang, nak kenyang pis cang. Gitu. Nggak kok desem sih. Ci lu mesti ngerti kenapa pis ngedesem ini mah kenyam. Hah? Ini merupakan sebuah perjuangan kita mencari uang harus tampang yang susah agar bisa menemukan kebahagiaan pang dang makenyem. Sing kéto cai pes ayang argumen. Iya. Né kenapa ngedesem? Hah? Né bisa dini kejang, bon peluh awak kok ayah. Uling ia makenyem dadi kéné. Ah, gitu, gitu. Anggap dia gitu. Tapi baik ya, lo. Baik, uli negara CEO dong. Kok ngelén warnané? Hah? Né berani warnané kok abu-abu. Ici sing ngerti kenapa né lén warnané. Kenapa? Karena hidup tuh sat makang rua bhinéda, ada jelé, ada melah, ada peteng, ada lemah, ada luh, ada muani, sakal né baci ané luh sé, ané muani sé. Nah, tahu orang mana? Baik, Cina. Makasih, Nah. Nah, sama-sama. Dia baru CEO asli. CEO merek GO nih. Nama apa? Apa? GO Blok. Bo, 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 sekan. Bo, bo. Bes, bes, ya. Waduh, tadi belanjana. Mani kéné aku takoné cuma apa? Ané anggo di duur untuk keperluan gitu. Jawab, bo karo wisto gitu, man. Wisto. Lelima dan. Mai, buen nitip, buen. Jangan ngipi cotot lipi, bisa ya. Apa hubungané? Man rejeki. Ah, tuh. Ini artinya man rejeki. Man rejeki, né boci, né mau man rejeki. Rasanya melén, no. Melénan apa, buen? Warna, né cang curiga, né, Bu. Cang nak warna, tuh. Sangkal raga deng itu mang warna, tuh, urusan tukang cat. Mai ajak ngetés warna pang bener. Kan, kan. Né baju mbok né warna apa? Barak. Barak putih né. Eh, kan ci sing nawang warna. Sing nawang warna baju merah apa putih né, Mbok? Oh, putih. Ternyata benar, no. Nggih. Cintanya dia membutakan mataku. Cie, cie, malu-malu dia kucing. Malu-malu dia kucing. Malu-malu kucing dia gitu. Gitu apa maksudmu? Cocok asal bersanding ngajak cang. Goban ci. Sing cocok. Kayak gitu. Yén né kéné awak nyak nyandinga maru bener. Adi gitu. Karena tipikal awak né. Ada tipikal sih ya? Misi kawat gigi. Itu tipe cewek setia mani-mani yén man cara mbok né langsung juang dadi akurna. Adi gitu. Juang langsung. Ada yang malu, lain alasan malu. Kenapa you tipe cewek setia? Kenapa? Karena gigi saja dijaga, apalagi perasaan. Eh, itu kan mah resiko, Cie. Apa? Yén cang, Hah? Orina nyuang gek teh sing nyak. Adi? Karena giginya makawat. Adi itu. Ribet. Ribet aja. Bapak landak pasti lebih ya banten. Adi? Mun tuh misi besi giginya sih otoné. Inget lu Pak landak ki sasat gantung-gantungan gitu. Ini. Kade natap ke. Cicak tuh gitu, rebut cicak apa pada-pada demen gerakan. Wih, sok. Sombong ci pada-pada demen. Jenang ci ki jero cecek gingsul ngene. Sekan cang mah pada-pada demen. Pada-pada demen iki. Cang demen jarakan, ragan demen janak lén gitu. Tuh sing pada-pada demen adane. Engken. Tik lemo bangsat tuh. Tuh lamun nang jegeg-jegeg gitu tepukin lén cara nuang. Engken cara. Ini cara. Mbok. Oke, Be, oke, Be. Sing gitu carane kene nah, cara cang gentle. Hai, kenalan dong. Siapa namanya? Cika? Ih, Cika, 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 Cika. Cika, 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 Cika. Kenalin dong. Aku Ajus. Bui, Ajus, wah, kalar gitu. Iya, khusus buat Cika dan cang Ajus. Ajus nih. I just wanna say I love you. Takut. Takon nomor BH-né, takon nomor BH. Nomor WA, isi nomor BH. Sira apa né? Awak kan bisa kéto, hai, cika kenalin. Simpel aja. Aku AA. Hah? AA. Eh, AA. Ada Ciponal. Eh, AA. Yén cika kepanggil II. Tadi gitu? Oh, karena nanti berhubungan akan menjadi AA dan II itu harus UU. Ih, nggak mau. Ih, pengen. Hai, II, kenalin itu AA. Masa lah sini hidup-hidupnya. Si jelék sendoman cang. Men, eh, AA ajak II harus UU, UU. Pang maan, oke, oke. Iban ajak duo, harus besik. Sing ada buin dumané lah. Mesiat yuk, mesiat. Pengen. Eh, iya, mana sing bisa mulai? Sing bisa. Bisa, Ci. Nén suku sing nawang matan pipis. Hai. Eh, kamar mandi yuk. Di kamar mandi. Kan bengkel. Kan menain kamar mandi. Atas jat ngencang. Oke. Kadén cang cikan nempel pintu di bolong tuh kadén. Makanya nih, kéné-kéné sing bisa nyaluk baju, Ci. Bisa ya. Tangkal nyaluk baju tuh main. Nah. Wah, sakit. Weh, weh, weh. Eh, jero mangku. Saja, sugro, sugro. Eh, lamun ngajak jero mangku, sing dadi kéné nyalukan baju. Ada. Tulah tuh. Oh, tulah tuh. Tulah. Mai, mai laku, mai kuris ya, gitu. Coba sok ini. Tulah tuh. Kamu bangsat. Sugro jero mangku. Tuh, benar, salah. Salah. Aduh, aduh, aduh. Sio apa kan ini? Ini angkat lu. Aduh. Nih, Mang. Nih. Nih, nih. Weh, do rekam, do rekam lah dia. Aduh, kayak kenceng. Berarti lamun begini, awas, awas, awas. Si awak ada pun di kéné. Eh, awak uga tahun baru kéto, waduh, nak kena blar, kena mendadak. Jadi buin, Bang. Ini sing pragat, pragat si goblok nih, nih. Nih, nih, anjir. Bang. Apa? Engké. Mainan. Bang. Mulih. Ci mulih, kok nang bener, Bang, mulih. Wah, genep. Purané. Genep, engké. Mesti sower neki. Saya sower. Oh, betul-betul. Dé madan gerimis. Gerimis mengundang aja. Ah, jani kéné. Iya. Ingetang tugas raga suud ci merebat jak cang ci uli Badung né, uli Negara, cang uli Bangli, ngrebutin nak eluh ngaji wak dada kanggoang. Ada. Suud raga merebat, iraga idup di Bali, kéngkén carané rangkul nyama Bali, eh. Pang nyak sagilik, saguluk, salunglung, sarpanaya, kadi semeton driki ring Banjar Rangkang. Benar. Tuh naé, Ci, sangkala yén dadi cang idih. Oh. Gumi jani itung, ah. Nah, tinggi sih gumi. Wah, Pak Gubernur ngitung gumi udah lah, coy. Sing kéto barengin makena warani rakyat. Dini di Kediri Raja, gumi banyasan benyah. Pas joh saja nih. Klungkung nih Kediri itu Tabanan lah. Cicing. Sing kéto maksud cai. Satuané raga ada di Kediri Raja. Kan Januari lah tuh. Hah? Kan Januari. Iya dong. Satuan. Tuh Ari Kencana ada nih. CEO nih, nih, no. Jadi ini di Kediri. Mapan Ida Patih Madri apa di Ngorta? Pusing. Bener, bener. Rakriana Madri bekalah. Kok kalah? Kalah. I Rarung adi ngalang. Rarung? Oh. Oh, saya suka, saya suka. Apa saya suka ada jumpa nipin di Rarung? Mang. Jani tugas ragaé tangkil ring Rakriana Maling Saji. Oh, nangkil jani Bu Isin. Nangkil. Oh, betul. Ditu nangkil Lempuyang apa Besakih? Itu maturan ada. Oh, né, nangkil kan? Tangkil di Karang Kepatihan, né linggih dané Rakriana maling saji. Nah, tuh, bu sanget kepikir. Awak tumbén-tumbén nangkil. Engkal. Aja ini, nah, nah. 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 Mai, jalan. Iya. Dini aja. Tipe aja gua main. Ci pas simpel kepikiran ci, pas ceritané pang misi majalan ke Karang Kepatihan. Ayo, ini. Laksmana. Apa Laksmana? Oh, ini semalu tuh. Saksana. Né tumpangin ambulan yo. Wing, wing, wing. Wing, wing. Bang Budono pinter. Bang Belo, Bang Belo. Iya. Wow. Bau tegang, Bang Cie. Tegang apa? Atur, Nal. Atur. Awak tuh, Nek. Terus canggih uli pidan matur, jadi ci nak apa-apa tangkil, ci matur. Ci apa sing bisa, ora, awak sing bisa. Nah, lagi. Pak Teh, pesu Pak Teh. As, gitu. Ané, ané. Hah? Ané. Ya, ada aja kidung depannya bedik tuh. Kayak gitu. Dawa kalih sampun ayas gitu. Nah. Nah. Ci lebih lihat, ci dah, dah. Kan sing bisa. Ci ngatung nama bondres, ci, nah, nah. Nah, coba, keren, coba, coba. Contoh malu sih. Ci batuk. Dah. Eh, Mama. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Nerapati. Plong, plong, plong. Nah, Sriwijaya besulit. Iya. Oh iya, Aratu, Aratu, pakulun Gusti Patih maling sajiangan Palungguh Gusti. Titiang kaulan Palungguh Gusti sampun nyantos riki ring Kori Barak Karang Kepatihan durus. Hari yang mantap. Aduh, sudah. Engkol. Engkol. Si Patih. Engkol. Ya, nunggalaken gati di kandang duya sari. Risampune dane Gusti Patih nunggalang mila kadi dwi aksara ring ang lawan ingkang. Tansah matemahan angkara yen jalan simpang. Sasida raris matemahan ongkara mantra. Macakur ya tumurun dening Haradaya. Macampuh di sajeroning anta wredaya ngati. Ongkara ngadeg di adegang kasih. Sing ja ada lén sida mamurti dadi ongkara ngadeg. Inakutus ning sang angapakaken. Dharma sadu ya tejalan simpang. Sida ngambekang minakadi sesananing Dharma Sadu Patih Maka. Ya windur sitiya nuli pangkajanil. Rakuryan maling saji atucanan lén. Inggih, Ratu patut kadi. Apa wijang oyeng kuadil raja? Pinaka tabeng wijang tadang aling-aling maring tanang jagat Kediri, ya Ratu. Wiparayan nirja tuak sapulah. Ya lilu kelilu. Lawan sirang cerakan. Inggih durus mawungu Palungguh Gusti, titiang sampun sayaga. Atur ring kelompokan. Guminya yang wénten ring sabda kaya mangkin. Yan, yan, tumawas, yan, tumoyo, sila, Umawas yaturi kelawan boya sira nglakon yan pati. Ceru di woodpecker. Kadun celaka makerwa. Apa artinya? Itu mesin tawa. Iya, iya, dan simpang ponal begitu. Tiang, tiang. Panyul. Betul. Nah. Oh, iya, nunaning Palian, nunaning Palian. Inggih, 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 inggih. Apa inggih, inggih? Apa ora? Iya, nah, takone. Apa ora? Nah. Ya. Ayo, nunaning Palian. Inggih, inggih, inggih. Apa artine? Apa artine? Inggih. Sakit lemah. Nah, nah, artine nah. Da ci tuna sayaga, da ci tuna pariyatna, kéto artine. Oh, tuna pariyatna. Saya suka. Nah. Ya. Semait poléng sih. Semait poléng ora. Nyeh. Oleh. Toleh. Sampun. Gelem tegak. Sampun. Dengéng matan sih. Sampun. Perlu bawan boya sirang raka liana pati. Nggih. Oke. Nah. Rangga nggih dan nah pesaut. Orahin awak orahin sing bisa. Nyun. Cari di bawah. CEO lemah. Awak ini. Barang perangki. Pakai. Pakai. Awas ada bangké gitu. Yo. Barusan sayang, sayang. Pas. Oke, itu caranya sahur. Boleh. Sampun. Boleh, sampun mijil boya sirang raka yan pati. Sampun. Apane sampun? Niki suandos. Boleh. Ri sampun mijil Gusti nggih. Ngadeg ri samipan Kori Agung. Wah. Nggih, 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 nggih. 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 Besik sing ngerti. Lah jelema dados sing ada benah. Sampun, sampun. Yo cai ngelén-ngelén. Oh, nggih, nggih, nggih. Yeay. Jalan kumut juga. Titiang titiang tangkil tuh, Gusti Patih. Lah. Titiang, titiang. Dalam, dalam, dalam. Sampun titiang sayuwakti angob ngaton ring prabawan Palungguh Gusti kadi mangkin. Iya, tiang nuwun puimanika. Nggih. Ngetun prabawan puy sira raka yang nepati. Sayuwakti Ratu. Wow. Ya. Sampun, sampun. Apa sampun? Sira Yukti. Nggih. Sayuwakti. Siwulatri. Sayuwakti. Sayuwakti. Apa ning lanang apa sanjane caratur Cimaluta? Sayuwakti. Sayuwakti itu ulian kéngkén. Ulian sayuwakti. Sing apa ya, Dek? Belum ya. Ada. Yo. Ya. 35 juta sih. Apa, wé? Murah. Apa? Toli. Apa lagi sini? Ini toli. Negak ditu, lén ditu, cuma negak. Cara atur ya para igalan. Nut bengong ya keton prabawan pusirang raja yana patih. Apa menawa matangian mangkat. Ané ngranang makejang itu apa gedé nawang kena bencingan dia. Nah, iya, kan mesti iya, udah takon. Eh, sakit. Yé. Sakit, yé. Hati merah. Ada. Ayo, muji. Pak, aku nih bungut. Nah, itu main. Nah, belum polos, Bondu. Kan raga lah, jujur, jujur, dén lah. Kéngkén pemimpin, pemimpin halus, rakyat bisa halus, gitu. Ah, pas, pas. Asal pemimpin kasar, rakyat kan maju. Nah, yang pemimpin bisa, rakyat pasti sing. Nah. Ya. Peparang. Alungguh kéngkén. Ngerti sih? Negak ini, negak ini, negak. Kéto ki langsung masa, ané ngerti-ngerti amo. Yén kéné baronya aduh. Nah. Pemimpin apa nih kasar saja nih. Awak uga nih tahun baru kembang api, kedahar dini kembang rampé. Dados pemimpin tuh harus memberikan contoh. Apa, apa nomor di? Yang singkat, apa yang singkat. Ini? Ini susun. Si halu-halu kan. Atau tong pindahan. Beli sapa menjel boyo sirah waktu ya nebak amet akan oh ya temor kuat menik telaning jelagi. Amet akan nomor menik telaning jelagi kakak dia perlu. Wah, jelengin, cekat, oi, alih, alih, alih. Kalian saé dicengakin pasti. Wah, yén rerangan tiang ring tengah. Sekarang. Pasih. Oh. Nanging Gusti Patih kadi Sang Hyang Catur Muka. Ah, itu di pempatan itu. Wéh, kamu wong pasih di Catur Muka nih. Itu di pempatan itu. Sang Hyang Wong Pati. Ah, itu di alasé. Sang Hyang Widi Wasa. Lama kami dan medawu kami. Iya, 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 iya. Keluar kami dan kakuan pribadi. Nur kulir wong wong kuyu siwan. Maling saji kaya dia. Ayo, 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 ayo. Iya. Eh, luar biasa. Hah? Ya, pajang. Batik, batik, batik. Asik. Nah, coba benar. Ya, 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 ampura. Belum banyak dan di bian semono. Ampura. Ngawak yang penyurianan cokor, penyurianan. Baik, penyurianan cokor. Akan mati sih. Ah. Ya. Iya. Aduh, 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 aduh. 35. Kene kan mesti. Kan 75. Yang pertanyaan nih. Oh, tiba kakak mah. Ini bener. Ayo, Bian, ini. Kurang. Harus nih. Hah? Hah? Tiga. Kakak mah. Kira lah. Ini mah tadi. Sautin. Hatiku. Kakak mah. Bener. Kene. Iya. Ayo. Tinggalan dari loka sarana. Inggih Ratu Palungguh Gusti. Aksi sembah kaulan Palungguh Gusti sampun tangkil ring karang kepatihan. Wénten ing kegaduhan sakadi wau boya ja sangkaning titiang purun paramada. Sangkaning nika anggén titiang nyugjugin kayun Palungguh Gusti kadi sapunika, Ratu. Ulah saturan silang celaka. Inggih patut, Ratu, patut. Hukum celakanku puingan. Tiang, Ratu. Ayo kita mawarah mangkana. Dados kadi sapunika. Mapan yaya teki silang patih sayang lawan kita maka. Sangkaning sayang Ratu King Panjak. Sida raris titiang magendu wirasa sareng tetiga wiring akan. Sayuwakti. Nanging ruh pinedo yatu kang kasinanggah yatu wonten ing wana. Jelé melah aget lacur liang kelawan. Patut Ratu, ruh pinedo ten dados masalah. Kecaping sastra juga, anu juga kasebut kunang ruh pinedo. Ring sastra taler wénten ruh pinedo. Adwiya sastra angkat teka-teki ang, yaya teka juga kasebut tosni. Maran yatu kunang ruh pinedo. Patut sastra ang kelawaning ah, kena mula saja melengan kasebut masih ruh pinedo. Mangké hana yatu amawi sungkawa ri tuas nalan boya silang ratu yana patih. Napi sané makawenang sungsut kayun Palungguh Gusti. Mapan hana mending nikah untuk pinawakaken para cara cori percaya. Wénten raris oretané rika ring mercapada. Ri ke kanan gati di kanan kadiri kaya-kayan mangké. Wénten raris biuta ke kanan Kediri Raja. Rugendo juga yatu. Ratu becik bumi Kediri. Ordet nikah moto sangkanya likolah kuyu sirang walunata. Wéh, oreta yaning memang di kuping sing ada lén. Mula I Walunata pinaka penghuluning wisara. Modangi asana juga kunang para watak ranten-ranten kuya tuh kabeh. Wis lah kadi rasa mati nyaman-nyaman manira. Pinaka punggawa sané pinih utama sirang madri loro tuwate. Kayangkat patih ané paling patih, Raka Riana Madri masih. Siapa nadan mau beli ke kanan, kuya sirang Raka Riana Madri. Yén sing awang kesaktiané Raka Riana Madri. Beratnya, weruh ri kecapi wiweka nanging kasor juga ya kemarin wonten ing. Wéh, kemonto té duweg né Patih Madri mati masih di payudan. Nggih, ngiring. Lah, tan medawu yang tadi keluar. Luwung samya dira narasina yata marwana ing kaji kaji. Kadi atur Ida Sang Naranata Prabu Erlangga diri kiring kaji kaji. Abdian yaya teke silang rakal yata patih balik sadi di parai borek budak yata marwana ing kira. Iya lagi. Memangké Ratu pinaka aning Ida Anak Agung. Mangda sida mrika ka jagat Dirah. Wah, walesaken. Beli penyah para watak ranten-rantenku. Aku walesaken. Gas malu gati di kanan. Inggih patut Ratu, duaning Ratu pinaka tadang aling-aling. Pepatih kiri-kiri Kediri. Mapan pinaka. satia pinaka pugeman keta Bathara. Yén ada kuangan bén caru kulit patih dadi anggon pakebat caru. Setuju. Anu kunang rahku sirang lakar yang penting pinaka luaking jani. Yén ada teh tukad kekeringan, dija ja tukad carik sing dikeh. Getih patih té anggon nyiramin gumi pamrahayu. Galih kunang patih misadia pinaka saka gati kanang. Yén ada gumi yakiuk né dulang patih té anggon nyegjagang anggon saka maring kanang. Luak sigara, sigara, sigara. Kita yang sudah kesatria siap lagi keluar caru. Ayo. Terus jangan lain. Waktu kaning siling Kadiri Raja. Sing maksa dia, sing maksa. Siling Kadiri Raja. Sawang-sawang ya kemana itu. Dadi ada nak luluh ceramang-ceramang. Oh, roro ya tukang makweh wah sida gitu. Tilik akena batin kanang wang pawesti yaya dikit Tuhan demi perayaan lo katek akena. Inggih, lurus, lurus, lurus. Yaya kanyang kula berdigelis matur lawan puisi. Yén ada apa-apa inget. Tangkilin duit terus pakai. Kami ragu mah tugas nih, Bu. Oh. Tinggalin orang itu. Oh, belum, belum, belum. Boleh, belum. Coba pang pasti takona dari mengenal tugas itu ku ngecek. Ni besangkan di kéné-kéné kan ci biasanya bisa. Oh. Kencang dah aja nak lolo ni kéné-kéné ni kuang sana kok. Oh, gitu. Ci biasanya dua. Eh, ini suka tuh. Eh, bangsat nih. Setan aja misuk. Halusnya apa gedé? Eh, waduh. Ah, cewek. Hai. Siapa menanya? Ah, lengah. Siapa menanya? Siapa namanya? Siapa namanya? Kamu siapa? Jelema. Ya, aku jelema, titisa gini turbo. Tahu turbo? Tahu. Apa? Ini turbo datang. Siapa ini? Nih. Oh, ini bukan turbo, ini patihku ini. Aku turbo turunan bojong. Anggon sesana, anggon etika weh. Nggih. Marang kan kenal si penawang nya nak lone. Makanya saya tadi siapa menanya gitu. Petakon jelema tuh. Petakon turbo. Turunan bojong. Nah, jadi ada bangsing lantang satu, eh. Nggih. Mapan suba makera nyaluk sandikala. Takonin nyén sujati nak lo nyegek gini. Siap tuh. Kéngké sih jadi cara metakon jelema coba. Jero nak istri sareng kalih yén dados tiang uning sira wasan jerone, uling ijo jerone. Nang ujang mai. Aduh, nek ampura dahat titiang minab jero beli tesen uning, tiang sareng kalih panjak dikirim ke diri raja. Sing ada panjak kok kéné, cang udah dikelian dini sing ada naik nepukin panjak kéné kok bani. Wau, wau, kita kalau di Thailand operasi yang baru kéné ada tadi. Lah, ya. Naik si malu. Banyak di Kediri ni. Ngaku banyak Kediri nu. Yén muni ti kadi rasa jegég isane takon di umah ya dijo tongos umah ya weh. Dijo umahe di Kediri, Gek? Ah, nika di jam sampat nih. Sampai masjid deh. Nika dangin nih. Itu Kediri Tabanan tuh dong. Dangin nih. Hah? Itu. Lah, ya, lu. Bangsing lantang satu, mumpung dia nyatuang ngaraosan dewek di uling Kediri. Nggih. Mumpung masih patih ngelah mara dadua. Banyak keros istri patut ning alih ning sing banyak ada telu. Yen yen nyak kengken cara lemas senyum. Wih, sombong patih nih. Sombong orang sih. Ya, masih. Lamun pang nyak lemes lab-laba iya biasa. Sudah maru butin bulon. Ini ketelun lab-lab sing leban. Tadi gitu. Bencong. Awas, dia ngene jeget nih. Pakai apa kene kene. Déwék. Iya. Yén saja Jero Panjak Kediri. Inggih. Né raja nak bong arkar san buang né. Nggih. Ya, kuning. Ada nomor 3, Pak Istri. Benar. Tadi cara nanang dia. Gek, gek, gek. Yén nyak, Nyai, ada di Karang Kepatihan, milu memekul di Karang Kepatihan, apa kelale? Do cai ngatuang mara batas mas. Kuda pura nyah di rumah nyine, ne bansos, masalah bansos gampang, kudang M ni nagih, kéwala bisa nyapa. Oke, dan Ratu seken niki demen jak niki. Seken, Gusti Patih. Yén dados yang tunggal sampunang nganten jak niki, Du. Adi gitu. Yén nganten jak niki sabilang peteng berkesenian. Keseniané? Ngigel baris gedé. Nggih, gitu. Foto-foto nggak berubah. Oke, Bé, oke, Bé. Yén mula déwa nyak, cara satuan Rakriana Patih, mara apa ketagih? Apa teh ngatuang mas, yén masalah mas cenik gaé itu. Cenik. Ke Jawa, ke Jawa. Kapal terbang di bandaranya lah. Sigra digelis sumatur lambakané tan menawa kan di kandang pakeman. Ampura dahat titiang. Dados napi punapi wau, sira wastan Pak Dé. Pak Dé. Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih. Titiang tawang Gusti Patih. Gusti Patih kan angin tiang rabi nomor 3. Loh, loh, nyak, ngelah usaha busung nih. Apa tuh? Murah janur. Ada. Murah janur nih. Iya, sakit gedé. Hei. Nah, pasti enggal mau kelo nak pun. Titiang sanggup, titiang ada serabi nomor 3, Gusti Patih. Nih. Yén mau patih, yén mau sugih, kelayu pasti nyak. Lagi baca siki pinunas titiang ring Gusti Patih. Apa nih ketagih? Minggu lalu bisa ngorang dan elah. Malam, malam, pikayun titiang, pinunas titiang. Oh, pasti. Pinunas titiang nénten ja wénten harta, nénten ja tanah, nénten ja emas. Menapa gitu? Biar dika tiang kambil, dika ring Kediri Raja dados rabi nomor 3. Oh. Bang Hyang titiang icén, titiang ngamel Kediri Raja. Punapi? Punapi? Icén tiang ngamel Kediri Raja napi ten? Waduh! Ore wau minget waya ya ya degi sirah ya. Cah. Oh, jani nagih ngemel Kediri Raja nih. Kadén ja nagih bungalan Prabu Erlangga nih. Yang iya tuh. Lén ternyata. Ya iya dan simpang dening ulun aku. Iku yang koyo gitu. Wah, ini jaran goyang nah ini. Apa jaran goyang? Mara kedat matan ci dapat. Ya. Dong paranyan koyo gitu. Duh, saja Nyai ngebelang bungut nyi, ngidukang lidah kita. Dadi rasa nangkep leliak Rakriana Patih, jepula Patih. Wah, kejengkengan niku. Dong, beberengan di dirah, tlapat-tlapat, teko main icung-icung lagi ngamel jagat Kediri. Cing. Eh, Gusti Patih. Dong kéné orang iba sakti, kéné orang iba prawira. Mara waké, iguyang laran udah setegal apa ni, kan? Ulap mata anjing, pengangon waké. Kurang nomor 3 kan, dong? Belum, mata ni, kan? Ayo, mati mesti. Siap, Bun, ya? Ada. Siap sih, kalau bicara brand, munyin batik. Pang sing bates di saja duwéné. Mara bates kondo, nyidang nangkep penyurian kaya sirah Rakriana Patih. Do Nyai Enggar malu. Do bangga kén paukudan nyi. Pang sing salah-salah sirah Rakriana Patih. Amapas kunang kawisayan. Ada mirip kuyang sata, ada mirip kuyang siu, ada mirip kuyang siu tu. Pang sing rugi joh-joh ke jalan Rakriana Patih. Asal lepas kuyang, mah kuyang berbeda. Hei! Rakriana Patih. Dah liu munyi nah. Né guyang bareng nak eluh. Dah ada nak. Makirik, asal kuku pakai kelsa makirik. Nginayang subah, pakai sesuatu. Yayan tuku kita perwira, yayan tuku kita peranya. Pepakonan siwa orang wah. Pada bukti yang kena, kangkaniang pun aku kau Iya, loh. Pasé pocong ni jadi sisia mau damau di jagat dirah. Ada. Pada awak ambil patih nenek besar. Kan lain. Mara batas liak nyolek-nyolek kain belek. Neked dini degiri, gedé sesuatu. Aja. Rai. Ya. Ini kemudian ya, ya, yo. Betulan. Mara bisa nyolek-nyolek kain belek. Gusti, Gusti Patih. Inap suba pepek paban cie, ha? Nyén kadén ci nguyang. Nyén kadén. Nyén. Aduh, andal-andal masih ini di jagat Irah. Hei! Pang sing cara krosok kan. Nah, nika sampun. Betul, tuh. Krosok né duén gedé uling duur, kan bedél sing dadi angon gelem, paling anget batas angon pengubat, angon kumpul né ngélék. Nah, nika sampun. Kena. Tepung mangkena pulang kawisaya. Sing kena. Hati apa itu? Iya, iya. Rebut, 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 sing nguyang. Oleh bisa. Oleh mara, oleh nebi, angkasa, pertiwi, rebut. Ngomong bunga. Goyang kan apa goyang? Goyang depan kita ngomong bunga. Ada cara, ada cara parenting ngomong bunga. Kenapa? Apa saya dapat? Coklat, coklat. Dong. Gusti, Gusti, yén icén, yén bang bunga. Aduh, wéh, nyajong itu. Gusti Patih. Ya, liu suak, bukan Cina. Bagaimana cek tuntas pada cek wakil dari goyang dari apa? Apa pada cek dari goyang? Luasin. Raris kita, rata sika. Hei. Kuncaran dapat sandi. Sasana. Bontot, bontot, seperti itu goyang dari apa, ha? Nanti itu, Cang. Itu, Cang. Waduh. Wah. Muat makan pasir laju terus. Oh, ada dia ngomong dari gua. Dadi baru kuyu si lagi dah. Dadi Garuda Indonesia. Gerindra pakai. Kuyu. Lu orang itu ini ya, ya, tuh, gitu, teman-teman, kenapa dia teman-teman? Nah, ini, ini, un, un, ini, ini kesaktian ini. Sila. Oh, sing apa artinya tuh? Ratu Sira Patih Maling Sanci punika. Yéh, Patih Maling Sanci cai. Sugra titiang ojah, Du. Aja mupu kowe teka mati. Ri tuas weton sira sipaksa. Kénkén kadi rasa tolih matan cainé makadadua. Disubané waké I Guyang menati Paksi Raja. Saji semua. Contoh kakana kami saya. Wah, yan mula saja gedé sara ambek cainé jani suba sambungan kancuté. Luir nian kunang-kunang tarung sasih begitu. Luir nian aja jadah waniuh anantang bani rika aja. Bani nantang orang. Yang tiba benar karo-karo guna kami saya tadi. Yang sekan sakti. Ya iya, teki sira maling saji ajurin tapak belakang gunung. Luak singgah singgah. Sayangga, Ratu, Gusti Patih, sayangga. Napi, Gusti Patih? Ini kok kalah? Aduh, sebentar, gitu. Wah, bang ilmu non pedang. Ayo, kita ikar mukuna. Ini kancung nih, nah. Cukup. Mangké tanurunga payah pingarik. Cecane sing wong mati. Nandan kano ping loro, nandan kano ping payah pingarik. Cek mati. Wantian kepang kapilayu puisi. Yang melaib. Baru kano anggono ACK ke Gusti Patih. Hah? Pang sing kasén, pang sing katijo ya lah. Lah sing katijo kuwi lah. Halo. Man kéngkén pejalan mara mesiat. Morai? Ya. Betolih mah. Kéngkén kesaktian I Guyang, ah. Jadi pamekas tuh sih gitu. Tangkilang Ida Hyang Betari lo. Sajan mo. Wantian béda karma yata gatra hani. Minggir. Durus, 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 Ratu. Mawali, mawali titiang tangkil ring ajeng, durus. Minggir. Ini titiang. Wangkadiang paran lampah. Sampun nyanggu semarang saya ring sikihan titiang. Titiang. Men-men yaya tiki anu satru prapta. Sampun kasor ke titiang, ah. Sampun sumanang saya ring titiang, Ratu. Wah, yan samangkana sapisanan lamakana geseng ikanan ke diri dira. Durus, durus, Palungguh, panjang, jago sisya druéné. Loh, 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 adén, adén mau aja makejang. Dabdabang, dabdabang déwék ngetangkir sesunan, loh. Durus, durus, Ratu. Santukan sami sampun sisian Ratu tangkil wénten ring ngajeng, durus mawacana. Nanak sayung prasisian sira alunan. Nah, cening sisian-sisiané né ajak makejang I Déwa né. Lah, énak mangké pepareng lumaksana marikanang sétra ganda mayu. Nah, jani bareng-bareng mémé iring, mémé kebong ke sétra ganda mayunya né. Ya, biparaya anu nasih anugraha lawan sira Hyang Betari, anglaraken ikanang Déwa Seraya. Sepisan nunas asung kerta wara nugraha ring Ida Hyang Betari Durga Déwi né. Kadiang paran kita arep, tan arep wani tan wani, matur apa kita? Nah, kéngkén ilo, ngiring apa sing? Matur. Sami sisian Ratu ngiring Ratu. Yan samangkana ngadeg pepareng apih sri butuh lumaksana wikanan situ. Banget, banget, menari. Kondian kagiat sampun prapta marikanan sétra. Sayuwakti, Pok, suba dateng di sétra. Aliang, aliang, bagi tongos, lo. Melang, melang, minegak. Melang, minangkil, ring Ida Hyang Betari Durga. Tumara kenikanang cenanan. Nah, besik, besik, keneh I Déwa né. Pada mangestuti, iata parek lawan sira Hyang. Ah, tunas titiang. Mangda pakraman duéné malinggih, nggih, lanturkan susunan jadi medal. Tunas Pak Banget, nggih. Tunas jadi nggih. Lanturkan susunan jadi medal. Ngiring sareng-sareng. Ratu. Nang Brahmana Wiswantratma Mangiswantang Mahadewa. Sadat. Sada Siwa Niskam Brahma Siwa Sini Ang Ang Bang Mahagrawi Napa. Aduh, aduh, manusa ora duwe kéné. Iya, ngajak-ajak sira Hyang Durga. Risada! Risada anak muda di kandang yoga. Tapa Wangsapati. Iya, siapa kang wani perang iki? Mijil! Durjan Gedé Ngaran Pertiwi. Awas, awas, sira ya Durga. Terus Ratu Pececing. Ratu, sané madué wewidangan sapuniki Ratu Betara. Manusia. Manusia wong pawestri. Ning manusa anak luh, buka cening. Iya, Dek. Iya, tuh siapa kang dasar nama tuling di Pradesa, Dek? Yén sujatiné déwa. Iya, iya, kita wangi-wangi perang tuh kini. Sida, wangogang sira yang Durga Déwi Rita Jalan Awan Katri Kang Ayu ketemu semani. Yén déwa sujatiné bani mai kayogan ibu ah. Yogan ibu sané mangkin. Lasan turaken lamakane sira yang Durga Déwi bangun. Matur déwa ni. Apa sih? Terus, mungkin ke dia. Maksamaning sun ri Paduka Betari. Sing maksudnya, kalau Kesamakene. Pasti salahin pribadi. Manusan singgih Paduka Betari Tarleng sira walunata ing dirah parek ing kene. Hah? Kesamakene. Mapan manusan singgih Paduka Betari wani angobah maka yogan singgih Paduka Betari oyeng kayangan ing kene Betari. Coba, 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 coba. Alih pintu. Oke, oke, status. Sinampura. Bukan lagi kati samakane. Walunata. Cening walunata, I Déwa ni. Dadi béda katon ri pasta sira. Walunata ing rakyat kaya mangkin. Adi melih semut I Déwa nangkil naik kajeng ibu. Apa kanana swaraja karyata? Apa kana gandana kanan sumsekel marwanta di kanan antar wendai? Yén dados ibu uning ning, apa sujatinné ané kakeneh I Déwa ni? Matur, matur. Ida Ratu ing kéné, pamit sing para nugraha kelawan sira yatur kediri. Matur I Déwa ni. Ulun Paduka Betari luir dibya caksu sidi Paduka Betari. Sedepung pinarayuda tangan singsal ri pisaman singgih Paduka Betari. Pakulun priyata mabener wilwara wakyanikan ida. Mapan dukita marikanang werteng aji. Wah, Alunatya mangkin luir tanpa aji pinaka ratuning kinanti raji. Nanak ratna mangalih awangsulaken sira Prabu Kediri Jati. Nah! Walunatya ing tiraku. Walunatya Déwa. Lah, bébék akan karena tempat. Bébék kan kuping Déwa kedua nah. Itu pinaka sisya sayang sira putri. Nah, apa Déwa cening sisya sayang ibu? Ayo, ayo kita manas tapur yakin. Nah, cening sumanang saya ring ibu. Mangkilah enak saya temu kita. Nah, siap. Ana ibu minta separuh kelawan sira yakulya. Siaga Déwa mangkin. Wakulun. Yan samangkana tulus sakana sih paduka bener ri manusan sih paduka bener. Ratu parakana gantini kanan anyanan. Besik keneh I Déwa ni. Tunggal payu sabda I Déwa, idep I Déwa ni. Nah, cening engkén rasan I Déwa jani, mapan suba olih panugrahan ibu. Antian luir mapan kaluir kanang kineseng dening bara marikanang Siwa Dwara manjing marikanang cenanda. Rumaksa sidi mani marikanang ancur daya. Wakulun Paduka Déwa Parama Suksma inaturaken sira walan akli jong padang paduka bener. Putih, putih. Merake, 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 putih. Lakinan. Bukan ngelawan sira walunaken tirah. Yata juga watekin sisianku prasada. Mara wantani kanang gegumuk aku, mara wantani kanang sétra. Mara wantani kanang kayangan. Merake. Ayo. Pareng lawan sira Walunata sisya sayangku. Walunata. Lan kadi samangkana. Muga-muga jaya dijaya marwantani kanang rangkang. Wakulun Paduka Betara. Déwa Parama Suksma Walunata angaturaken ricang paduka. Lah, enak alungguh paduka Betara marikanang kayan napan sampun wus anapak siti anapak ikanang siti. Wah, yen pati samangkana. Sira yatu ya. Diparaya olih marwantani kanang. Suksma, suksma atur titiang Ratu. Ratu sampun membaik. Yang sampun, boleh panugrahan, Tunas titiang sané tiosan mangda malinggih. Pecalang duéné mangda ngabih. Mangda ngabih. Tunas titiang pecalang duéné mangda siaga. Sané tiosan mangda malinggih. Tetep ngawalin. Nggih. Tunas pecalang mangda siaga. Nganak prasisia bersama. Nanyain sisian mémé jak makejang. Apan sampun wus amulihaken kanang panugrahan. Jani suba maan ngan madan panugrahan Ida Hyang Betari Durga. Lah enak kita bersama yadang rangsuk pirawin. Jani apa kebisan ilo? Edéng, edéng. Nah, pakéto suba lo, pakéto suba lo. Tambah-tambahan bok ni lo. Selep, selep, selep penglayah ni, nah. Kemu jani becik jagat Kediri Raja ni lo. Sabangan becik jagat Kediri Raja lo. Wadeking prasisia bersama. Suba sandi kala. Nah, pakéto suba lo, pakéto suba lo. Nah, jani suba ja kebisan ni lo. Cinayang subaktin iring Ida Hyang Sinuhun. Bang sing pojok di raja ngeliat lo. Setra mongapa jana. Mapan di sisia bersama. Sampun polih panugrahan Ida Hyang Betari Durga Dewi. Wenang jani dadi apa ni bisa? Wenang pinton, wenang mongol, sengit kelih, tua, becek, perot, jangan kita aja. Dadi pasileman lemu, dadi peguyangan waé. Setotné dadi pasileman lemu, setotné dadi peguyangan waé. Ya aja coba wali naik ke jagat ini. Nah, kéto suba lo. Inget kéngkén magider-gider nih. Dengkleng batis gila. Jadi bang, depin ate-ate dulu. Sajan, Mon. Tolih, tolih ning kedituan, ya, buat kita, mana raga aja dua. Sajan. Dada mando, dada mando, ada. Beninga muni, Mon, ada cepat. Wenang di Mitra, wenang di Bongor, jatmo ané ada di jagat Kediri Raja. Nah, begitu sebelum Bang Rastiti, Rastiti pejalannya aja pekerjaan. Aduh, nyeregseg kan cang. Kéngkén? Tomplok cang sisia nyaman dingin udah gedé. Milu ya, Musa. Sing tepuk ali. Das gempa tadi pada wanci. Bu kéné penadin goyang. Hujan, goyang. Mau dadi lagu jadi ya. Kéngkén? Goyang lama di sini. Mun, kéngkén? Iya, aduh. Ini jatuh, ah. Gitu. Ya. Lawan, lawan. Gitu, gitu. Bani-bani ninjak. Goyang, ya, nying, nying. Goyang. Goyang lama di sini. Gusti Patih ternyata. Niki kawisésané goyang tuh. Mah. Gegas. Ibu. Ibu sembarang. Iya, iya, teki pinaka dina kasor kawisayan pulisiran kuwi. Ada sini, Du. Né mara batas amoné nu ada lantang kéné, Bin. Ané sapalan, ané luwih kan apa mai ke Kediri. Ané gedéna wénten. Niki ané berat kan, ya? Hah? Ané berat. Ya, ané berat, amun bingin itu 2 menit. Lén, Bu. Hei! Kembang rampé. Lamakané tan madawa kan di kandang pakaman. Lamakané tan madawa mungkin tu yang nomor dua Kediri. Aduh. Patut. Jani kija lakon yang lain goyang. Nah, nika sampun. Méh-méhan wus tumiba ya tumara wénten ing Kediri. Nah, Mang sing énggalang kadi. Oh, sing rontok oleh lampah. Berarti stop jani. Mengok pengroro yadun nagel sapisan. Pang pindo mingkol, cepok nagel. Benah nagel nagel. Balak tuh. Ané ngancak-ancakin dirah, dirah dia. Wih, sik saget bu teka di dirah. Bu teka di dirah. Tinggal tak kene, kalau nerang, apa teman? Yuk, terima bener, bino kan di kanan surga. Wih, melénan saja guminé tuh, kéngkén tuh. Wah, sepi sunyi, yang rinasa, nasa di kanan. Sepi ini suwung sing ada nyé. Ya, cara jangkrik sing ada. Alé, té manusia. Rinarsa buta budi, pisaja, pisaja, kumamang mongok natan kana wania, aswara mapan ri kekanan kawisayan puya sira wan kaca. Tuh, kadi rasa, nggih. Gumatat gumité té sing ada bani makuwisan kén kawisésané wan nata. Ini sakti ini tuh. Anu suara nasu angrong-angrong suara gandang watang yata pada magagala. Wih, munyi cicingé pekau munyi goaké sada cara ngadané ibu. Iya, iya, teki kang parwitana, iya, iya, teki kang pinaka dina. Jagat mustaka bendeng desti. Wih, né sing ada lén cihnan jagat. Ya, Walu nateng dirah, koi wani kene. Ya, walu nateng dirah, Déwa. Ayu, kita énggal mukuna. Do, demen bangga kenal paukudané Déwa. Ayu, kita bener sida kita amrajaya sirah. Yang terbang tinggi ya nih. Saja ngidang itu mematiang ada madan ibadah madan. Ya iya, kiki sirang mauri kari mauri. Kéwala né, malin saji nak nu maurip dini di Mangkin barang tu kekene kade wis maju. Teka mai ka umah Déwa né. Oh, wala sakat ri pejah kaya siraman. Sing ja ada lén mula ngawalesang madin adin wakéné Madri. Mangkin kang kadi aku napa kawisaya tu. Kénkén kadi rasa kawisésan Déwa né. Paling mana paling? Asik. Ini yang saya tunggu-tunggu. Waduh, Nadia. Waduh. Ini kak, kak. Bener nih, bener anak sedang. Mani dia. Yang di Klungkung masih mani di Mamal. Oh, di Mamal. Sedang. Waduh. Nah, mati, mati, tuh, mati. Bang, tadi aku napo kerasa di dekat tu. Pejah, oi, mari. Yang jadi petawangnya sana mati, jadi. Ini hidup lu. Awas, Mang, awas, Mang, awas, Mang. Wah, uli, kita berantem. Yéh, Patih Manguri cai teka mai ka umah Patih. Lur Kesari, singa, gedang, manunggalan, gedé, gedé. Kénkén ja cara tatété galak di langité, teka mai ngaé urugada ka umah wakéné cai. Ya, tanpa sandok kita, anuak dadan sirwani. Yang cara sing ngelah panglogika, cai dadi patih, bani nebak tangkah. kuaké. Walu nata né. Iya, Bima bener luwih kayu-kayu kang warwakya. Sekan sanggawati nempak tangkah. Nanging kéné nah. Nanging kéné nah. Lamar kané tan makué. Kau lebih ati nah. Mangké lah singa temu kakena punang kamisaya. Mangké jani kecentok kesaktianné. Mati kong ulun saja mau mati. Nah, betul kita tuh. Mulih saja. Yan mangkana bukit durung enak pada wijilan kanang kecau. Yan mula saja prawira marasa akel di padéwékan. Jalan, sambungang kacuné. Aja ya buka. Oh, sekarang. Ayu, kor teka ning akasa. Lén cangé Surya Chandra. Ya, juga. Gendong maka Tribhuwana. Luwes sangedon sira ninggal. Apa ning ulun? Luwes anu ngalahkan Ongkara Suksa. Iya, juga. Wah, enak paduka yang pedang. Ada dari maruan tadi dikatakan. Uyang bukit. Wah, enak agi-agi peparang pipraya merangsuk di kunang, merangsuk kunang. Singgih. Iya, terus dimakan ada peringati. Iya, iya, tinggi. Sira iku yang peparang lawan sira yang pernah. Beli detail bagus ya. Raja, kemaris gelar kedengaran saya. Ulun. Praya cilaka melawan tanding situ kan. Aku jalaran. Atur lawan sira yang yang. Umanaku, mari kanang Gunung Agung. Itu namanya tutur, nah. Ada, pada jan, pada jan, oyong. Jan, pada jan, oyong. Pada jan, oh. Sira nganggap muni goyah. Anu dia giring. Wacapakan aku mastakan kanang wong. Mantra Berawa pinaka pangastawa. Pangiwa sakti kita arman kanang. Uli sampun yang waspada pelihakan kena napas. Napas kena berdiri. Mangkriya sira Hyang Hyang. Wadah petapakan sira Betara saking kelayan.